chɛ n ni malila nia ni n kana ya. Alaafee. A bi nya n ku kana ka n ku tabi n ni ʒiya. A ʒiya yi bi lihiri n zuɣu n ti n ti zo ya. Yɛlimaŋli binshɛɣu bi muɣisi ma n ku malila n daalaafee kana ya. Amaa fakari shɛli din duri ŋɔ maa n ti n ti yihi nyɛvili. Yɛlimaŋli yili ŋɔ maa m bi gbihira. Kpɛŋɔ zaa sa m bi gbihira. N ku dola duu bɛ kaali ŋɔ maa ni ka yi ŋɔ lan ku kpɛna ti o ku kana ti pahiri n buŋ Ka n fan yina a ʒiya yɛligu kam o yɛlimi ni ŋun ʒiya ŋɔ mi mi ka nyɛla ninvuɣ so ŋun hali bɛ yili maa ka niŋ nambɔɣu kam niŋ o ka o yɛli ma zimli hal ti yɛli ma ni o ni yɛri ma ka n kuli vurila ni n kaliɣiri n kaliɣiri ni amaana ka n diri o yili ŋɔ ni yi bi mi ni man baŋ ni amaana shɛli n mi ni diri ŋɔ maa ni dɔɣim chɛma ninsal yɛli man yuli ya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di tu ni a lihi n gba nambɔsili shɛli ni mali yɛla. Ka o naɣ doo maa ni ka a yɛn nya o nyɔɣu ni kana ti niŋ maa kpe. Chaŋ nya o nyɔɣu ni. Naa niŋ a barika niŋ a ni Naawuni a yi ʒi ti kuŋ gbini, Naawuni tɛhiri puhi vari Naawuni a. Zuɣuri shɛli a ni zuɣu ŋɔ a Naawuni niŋ a barika niŋ. Bia daa dua suhu ti bela suhu. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika niŋ. Amin. To naa ni kunni. Naa ni kunni. A ʒiya Naawuni zuɣu a nya n dee kpali limsi Naawuni zuɣu yili ŋɔ yi daŋ ŋɔ ŋun dee yi kana kpe. Inshallah fo kam bin nyɛ o nyɔɣu ni kana n-tam lɔɣili ŋɔ maa to man yaa ka n gba nya maa. N ku ʒiya ka a ka ti dihi ma niŋkurugu ŋɔ vi duu yɔri zuɣu miliɔn 42, miliɔn dibayi la ka o zaŋ ti ma maa. To inshallah. Darin be. Bo ʒii ka a kana kpe ti ʒiya shɛm maa? N ʒiya n kandina kanna ka dabiɛm tɛha mali ma ka m bi paana maa. Darin be wula zariga? N ʒiya ni m muɣisira mi yaɣi. Ka n ʒiya n daa ku zaŋ laɣ shɛli ti ti li ti ti li naagi. Ka n kanna ka jɛri n ŋmanila n nahi lami ka kanna maa. Zuŋɔ dabaayi di mii ti pam. Wula ka n daa yɛli? Eh? N daa bi yɛli ni bɛ bɔri a kamani yi bɔri binshɛɣu ka di ŋmanila nambɔɣu ka a niŋdi maa. Eh? Ka n yɛra saha shɛli kam yɛli ni m mali buŋ shɛli maa. M pa shɛli daŋ maa zaa buŋ ka n Duuma Naawuni zaŋ ti n o maa, di zuɣu n ku ku tuui di bebo. O yi bi niŋ ti daŋ maa ka niŋdi li. Nyam ni niŋdi tiri samban ni nima daa din be, ka ti ku tooi niŋ ti maŋmaŋa, maŋmaŋmaŋa, ka a kanna ku tooi paana yiŋa, ka baɣa kum nyaaŋa ŋɔ daa din be. N tumdi alikumbiitaŋ ŋɔ maa, so n-shiri ku nya a daa din be. Abba! Ʒe zuɣu daba ayi ka o maa ku yuli, a daa yɛliya shɛli ti maa ti ka di lan muɣisi ma yihi. Ka di zuɣu wula? Di zuɣu wula? A ni bi muɣisi ma ŋun ka a yɛn muɣisi ma? Munaya, na n ku lan labi, zaŋ o labi. Kaman dee chaŋ yuuni maa ka n chaŋ ka puuni, zaŋ o labi puuni o ni bɔri liɣiri kam. Sutiala moma. Wa ma ti gbihira bɛ ma yiŋ zaa mali ala tom bo laa ka ti yɛya a nya m bia ŋɔ ŋuna m bi diɛmdi o ya gba bɛ o a ku bɔri ma yin bɔmla bia ŋɔ a yi bɔri bia ŋɔ to yin bɔm ma bia ŋɔ ŋuna dunia mini chiyaama zaa bala a gba bɔri o to man ka de ka ŋun mi bayaana ŋun bɔŋɔ ŋuna nyabu n na yaa kuba ŋun eh ai ka ni yɛri ka kahim na nina ŋɔ de ma yuŋ maa ka ŋun bɔŋɔ saba. Ai m ba, yɛla maa ni diri fiila shɛm, nyama o ti yi nti nyu a ka taashi maa ka kpɛna. O gabira niriba. Ŋun gabiri niriba, nyini lee gabiri dabba ŋɔ ka yɛli maa n-gabiri niriba. A zaŋ a jɛrili chɛba. O nyurimi. Nyini ŋmam ʒi kara pama ka a nya. Fiila ka ti diri maa, bo yɛtɔɣa yoli m-bala. A zaŋ a jɛrili chɛba. Di saɣi o. N zaŋ ŋuna o ku chaŋ ti nyu o daa pataashi nim maa Ŋuni? ka o go n-gabira niriba. Ah ah. O gari Bee nyin lee gabiri ŋɔ ka yɛli a maa n-gabira. A ni gabi dab shɛŋa ti tooi gabiri ba. Ehe, ma ti zaa gabirimi. Ehe, tɔɣidi ku niŋ nimmohi a nachimba. Ehe, moma ka pala gɔhi. Ŋuna ba. N di ŋuni, n di ŋuni. A surigili ka o yihili maa. A zaŋ a jɛrili chaŋ. Chaŋ. A kara a ni diri maa man di dira bee o. Zuɣusaa ka a daa yi chahi zali. Ma mi bi dɔɣim. Amaa din ku beni yaa nachimba, di nyaa malila nya ni a bol o nyin kuli yim polo ka pala yɛn doli taba ha daba ayi ha o ni sheeg a gba ka taɣi so n-nyɛ ha maa ban taai lahabali shɛm maa. Din ka suhu saɣiŋgu pahila suhupiɛlli. N daa kana yiŋ kaari a dima alizani shɛli ka n daa gbaagi alikauli n-ti a Naawuni yi saɣim alikauli maa ka m pali ŋɔ ka yi maŋmaŋ zaŋ a na ka a ti di n ni daa yɛla yilla yɛtɔɣa la. Dini m-bɔŋɔ Asia. Mama. Oi. Oi, di mo gab tam ma jel ma. Eh? Oi, Asia. Ni ka ni. Dura mo di ma ma dura anahi n daa nyɛli ma ni ni du kɛ ni du ma bɔ bi so ŋɔ ko tabili maa ni ko daa mali no mo ma dura jɔ zaa n bala oi asia naa no abarika no naa no abarika no ni kam yi dɔɣira ni ni yɛli ni di ku niŋ anfaani waja Karasu ajiya mu ne ajiya mu ne la ilaha illallah karasu. Ajiya. Daa pun chɛmi ka boli maa paɣa paɣa maa shɛm. To a wuhi ma mi n chɛ ka n kahi nɛma maa lala. Ee, a mi ni yɛn gba yɛ a ku be yaa din kpalim ka n chɛ ka bɛ kahi maa. Allahu. Wai ajiya ta Allah ku kahi. O ama maŋa o zuɣu. Din kuli bi ʒiini maa, man naba yaa ku zala zuɣusaa. A ajiya ka bulo ko ŋɔ. E di zaa n ku n dala di zaa. Yi nyin bɔri binkɔbiri wumsibu yɛltɔɣa pam. Di di niŋ ka di nyɛ saha ni nyɛ nachimba maa so ka bɛ niŋ duduɣu zali. N nyɛvili daa na chɛ yuun kɔbiga. N yɛra na yɛn nyɛvili daa na chɛ yuun kɔbiga. Zuŋ a pahi ma kɔbiga. Ka di niŋ kɔbisi. Naa niŋ abarika naa niŋ abarika naa niŋ abarika ajiya. Ma yɛn yɛla mi yi labi yili maa ni doo maa zuɣu mi o bala yili maa ni. Ŋɔ ba man yɛra saha shɛli. Yimo yɛla ni. Ajiya chaɣ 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 O tiɛ nyaami ya ka daa loori gilaasi sɔŋ tiŋa ka vɔbisi yi o. Ajiya. Lala m beni Ŋɔ konko ŋɔ konko maka ka ta. Ma yɛn yaa pahi ma nyɛvili kɔbiga ka di pahi n kɔbiga la zuɣu ka di niŋ kɔbishii. N paɣiya naa niŋ abarika ni. A nya de ti ni yɛri ka di ti ŋmani de diɛma maa, a nya nachimbila yi paai a ni paai shɛm ŋɔ maa, di bɔri ka a yi sambani ni nti kuna yiŋa ka bɛ zaŋ a kɔmpilɛn na. A gbaya bihi maa nɔmba, a wumya ba lee deei bi shɛba ban na saari maa na, to bim noli ni na bala. Ehe, ban na bi nya azaaba, bɛ gbumbirili maa kuli benimi, ka ba zomsi maa n-yɛrila nyaŋ maa, ka alaafee be di ni. To a yi nya lala maa, di tu ni a ŋmahi li. Din chɛ ka man yɛra ŋɔ maa yaa, a ba n-nya ma. M bɔrila sɔhi biɛɣuni din see mata a gba zaaha ni kuli yɛri ka a fo ʒiya ŋɔ maa, a ni yi binyɛr shɛŋa ŋɔ maa pa yi zibala. A ba zomsi maa alaafee be di ni. Nyɔɣu maa ni gba bi nya azaaba. Chɛ bɛ ŋmahim ma. A wumya bɛ bo nyɔma zaŋ bia ti pua. Ba ma ni di yɛn suhi shɛŋa yɛn duu maa n daa zaŋla bia so kpɛla din ni o nini daa bi tiɣili amaa mi pumpɔŋɔ bihi maa bɛ pa bɔrila ŋun duu viɛla. Ni m mali li ta n yɛn dee m mali li mi ta ka a mali bihi maa kpɛriti ŋɔ din nyɛ shɛm bala. Nachim polli ŋun tu ka a zaŋsi na zoogi a maŋa a yi ti kuli kpi alijanda ni ka a yɛn kpi. To chaŋ yɛra. Balle dee nyini nyɛ paɣa, yi zu kaman fabindi maa. Paɣa yi kuli yɛn deei m-bɔri ni o ti kpi alijanda ka vihigu ka di ni, o kuli kpi alijanda direct shee dee ni kuli yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ. Zaŋ a maŋ mihi n nachimba. Ba naa n-deei suhigu, ka daa ku zaŋ ti ʒili n-yɛri ti shɛm maa di tu ni a yɛli shɛm maa ka o yɛra ka a gba mi pahi a ni zuɣu. A yi zaŋ yili shɛli bia ti pua, a ni baŋ ni niriba ni puhi gari yi. Ŋɔ ka yɛli la. Ba o ni yɛli shɛm maa ni ni zaŋ yili shɛli bia ti pua, bɔ n-chaŋ a ti ʒi. A buma. M ba, naa n-deei suhigu ka nyini ka n yɛli. Tɔ! A kamaana di niŋ ma yaɣisim pam. Ba, nyin zaɣ kuri ŋɔ bee nyin kurigi ŋɔ maa bɛ baai ba nya a ku zaŋ ba ʒili n-di ba fila shɛli ŋɔ. Oo, nyin wuhi lala. Nyin wuhi la, nyama zuŋɔ ka m baŋ ni dee a ni bɔŋɔ ŋɔ n-ʒimi nya ŋɔ bia ŋɔ zi so. Bia ŋɔ zi so. Wai! Nubu ti bɔ ka nya a nyiga, a nyiga. Dee, wumma, a kuli yɛn kuna yili ŋɔ Naawuni zuɣu sambani ni ka n daa ba, ka puli kpe. Ka n kuli zaŋ na ti tima. A dɔɣim fo ka di di biha ha ti n-ti yo. Ka di saha lan bɔŋɔ. Ka di saha bɔya lan wula. Ka n musa bɛ ka a bi fo bɛ ni ŋmɛ ka paa. A ni yɛri shɛm amaa di bi tu ni a yɛri li. N daama o. Nɔ bɛ maa ban na bi nyaɣisa jama a yɛn nɔ a bi nya bɛ din kuli lu saha a yɛrila din na saya alaafee ni bɛ shɛli ni n nuu pa di zuɣu. Maa bɔhi ni a baaba a daama o. Bɔ daama nyi yɛn yo. O yi kuna o ni bɛ a baaba zuɣu. Shɛba suŋɔ kam baŋ ni deei bia ŋɔ maa a saɣim o zaham ka tuma wuhi o din nyɛ shɛm bala. Lihi maa suɣili kpe yɛla a baa ku nya a zabipiɛla yili ŋɔ ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala. Wula yɛtɔɣ yoli m-bala ka kuli bia kuli tuma ka a kana ti pahiri o zuɣu ka filim maa. Ŋɔ yɛlimaŋli, to a nya dee ʒiɛmani ni saɣim luɣ shɛli bala, bia mini niŋkurugu mali dee alizama, ka a kana ti yɛli bia maa ninni ni o mali yɛlimaŋli dama man ŋun dɔɣi ŋɔ bɛ pa lala. Wɔgba, a yɛtɔɣa maa wɔgba maa. Lala. Tɔri ka taali. Hee, dee nyama, o kpali maa nuu ni, din nyɛ shɛm bala, o kpali maa nuu ni. Din nyɛ shɛm bala. Eh, wo bini maa, wo kuli kpabili be di yili ŋɔ yaa din puhi noli din nyɛ shɛm bala. O nuu da ku ni shito. Wa salam. Eh. Boy. Salima, Amaraba. Ai, sun akon ku bɛni. Ai. To ka mani ko ma ha jama bin so ha wa sama ma gba kan. Oh. Oh, this one of you ya pu. Na shi o ma pa fa. No ma ti yɛn na. No wula. Ko ya ma ti bi se. O ma pa no bɛ gba. Wala yɛrɛ nyasa. Ha? Eh, alaafee ka kana. Eh, n bɛla to ka yɛra ina ka ti tuma maa yaa yisi. Eh, maa mi ti tuma saha. To mi ti ku kpɔri bindira ŋɔ maa mi ti ya polo nim maa ban ku bɔri ni bi zaŋ li yirina ka deeri laɣiri. To din chani ti shee ti dari maa so hala ka deei tiŋ maa ni chairman maa ni shee din shɛli n dari nima maa sɔŋ ka o sa kuɣu ni ni bɛ ku bɔhiri lan ya ni bɛ zaŋ bindira pam na n zuɣu ni deei zaŋ laɣiri na ka va diba ni di pala di tintuɣili o mini niriba daa bihi maa kpɛrina nti nyari li ka o mi fari li sɔŋ to ka o sa yɛli ma ka n bo ya ni yɛn kara man ku gbubi a la n yɛn niŋ gbubi ni yɔɣu kuɣusi gbubi n dama nina maa galisiya pam kawana mini kaʒiɛɣu ni za sima soya beans to ka n yɛn kana ti yɛra ni ka a yiɣisi ma laɣiri Naawuni be suŋ ka man siri yiɣisi Dama o suhu yiɣisiya pam ni yi bi kana. Daa bihi maa ni nahim binshɛɣu maa ni o jɛndi ni so ti maa ti yi. Salima saha shɛli kam n kuli yɛra ŋɔ ka nyin ku kɔŋ ni a kpuɣi fuun n-kooi yɛli ma, M biɛli n nyɛli n nyɛli n nyɛli amaa Naawuni be so n sani kani ma di gba di tuhi ya. A mi kana ba a to a nya ka n gbubi fuun. Di mi a kɔri mi. Haba! Zaɣ karili maa. Na karili maa ka o dari maa ni kpɛrina ti toori maa. Paɣasaribili n-ku kpɛna ti tooi ka tahali maa ni ku yɛn ʒi o ka zaŋ shɛbi je ma o ti ni ku kpuɣi ŋɔ di shɛbigu ni lu. To di di ka taali di di ka taali domi di yi sa nyɛla sɔhi maa sɔhi maa di sana n-taali ka a chaŋ to di mi niŋ ka di sɔhi maa n sa ti ni zaŋ niŋ zaa sɔhi fali. Zuɣu di pa ni Naawuni be suŋ ni sa chaŋ o duu yɛli maa mi ka Naija nim daa tabili yɛli Zuɣu Naawuni be suŋ ni sa yiili ni ti a kana ka m bɔri dama kɔbisi yɔbu ka mi ni kɔbisi yɔbu. A ka bɔɣa yaali niŋ a nini biɛri. Anzu n-bɛri malibu lan bi niŋdi lala. A nyɛla malibu lana. Di mi kpuɣila a laɣiri ka a chani ti sɔŋdi banki ni lana. To pumpɔŋɔ n bɛn deeri mi sani maa mi ni nimaani mi daŋ yibu bee n shee n daŋ yibu doli daa loori maa ti shee ka moto piɛlaɣu zaŋ ma tahi. Ihi n mi yɛn bola loori dirɛba maa n chaŋ ka di yili baɣilingi paɣa maa sanata o namba ka n deegi o foon ka n deei yihi o namba n kɔɔli ŋun ʒiri n nyaŋ maa ka di o deei ŋun yɛn ni toma yisa pa o yiɣisina zaawuni ka ti lee loori ni dali ka o zaŋ kuna ka a yi chɛli hali ni biɛɣu n biɛli maa ku tooi niŋ lala n biɛli ayi Sani ku tooi niŋ la bɔɣati yɛli ni kaman bɔɣati yɛli ka di ŋmanila kpalanchini ka yɛn tɔŋ la miliyon kɔbisi yom nyɛla a ni wati. Eh, a ni pun mi din nyɛ shɛm, n ku tooi chɛ lala nyaɣiri ka di ku be m mini ni be duu ŋɔ ni. Paɣa ti zaŋ chaŋ ti sɔŋ pali. A ni bɛ laa ka a kuli niŋdi ma. Man na ʒini kana yili ŋɔ nti bɔri laɣiri ka a kpe duu nti yihi na nti ti ma shee a chaŋ ba eh banki ni nti yihi na nti ti ma. Amaa so na ʒini kana, so na ʒini kana nti bɔri laɣiri bahin shɛli eh eh o yuli daa dindoli daa ku kana nti bɔri laɣiri m n daa ʒila kpe ka daa dindoli kana o daa ku kana nti bɔri a kpɛmi nti yihi laɣiri maa. To di saha n daa bi zaŋ mi sɔŋ banki ni di daa domi guli ma ka n zaŋ. Bɛ to yi tuma zuŋɔ ka n kɔrili yi ni deeli a ni yɛri maa banki ni tima saha dibaala ka bɛ yihi bɛ sa ti n na wuntaŋ yɛn pii ka bɔ saha ka a chaŋ ti yihi laɣiri maa tima ka m mali shili ni n zaŋ chaŋ ai ma ti zaaha niŋ niŋbu ka n niŋ ma ti mi zaaha zuɣu ka a mali laɣiri. M mi lala, m mi lala, m mi lala Salima, amaa gabi lɔɣu ka a yɛn piri ma maa. Ka gabi lɔɣu ni a saha ka a yɛn piri ma maa. Ii, a ni daa yɛri di mi di saha daa din bɛ n daa bɔri laɣ shɛli maa di bi paagi a ni bɔri shɛli maa. Ii. Ayi man yɛlli ka a chɛ din kuli nyɛ shɛm m-bala, to a yi ku tim a yi ku tim a di pa taali ni chaŋ ti deei bɔnzali. M bi nya yaa di kpɛri lala yɛla. Ka pumpɔŋɔ wula ka a yi ma ni di kpɛrila a yɛla, ka n ka ti yɛli m bɔri ka yɛla din nyɛ shɛm m-biɛri ka a ku lan ʒiri ma chani lala? Aai! Saɣiya ʒi tiŋgbuli la ka n kpe duu ti mali ʒi yini ka ti doli chaŋ ka ti yi di daa. A ʒiya! M bɛri bɔnzali banki ka ti yɛn chaŋ maa bee bee agric? Din bi lahi nya a ma nyin bɔrila a laɣiri banki maa ka a lee baŋ ka di lahi niŋ wula? Ayi man ku bɔri. Ʒiya ka n yina. Naa Mbisim sani chaŋ soli. Bɔmbi bala bɔmbi bala ka a kuna ti zaa bɔmbi bala n kuli na yi yaɣara nyɛma to ni ka n la kuni yiŋla a gbaai bɛ o din nyɛ dini de a mini so yi biɛrimi ka shintɔn ti kpe sunsuuni bee ka yi zabimi ka a naan kahiri zɔra binshɛɣu bi niŋ Nyɛ ʒimi ni ti ti kpe tab ni m-bu taba ka a naan baŋ ni ti zabirimi ka be yili ŋɔ maa. Ehe, bɔzuɣu ka n daam, mani n-nyɛ yili yiraan doo yili ŋɔ boo, mani m-bahiri m mɔni n-yi. A nyɛ garo zuɣu bukaata shee ka a kana n-ta ka man yɛn leegi a ma paɣa kpɛm bee a yab doo ni m beni duɣiri dihira ka a kama yuusi shɛli a ni kama bukaata maa di tu ni zaŋ labi yiŋa. Ka yi di tahiri la ka bi wum ti tabili. A gba yo to a ni kali shɛm ŋɔ maa zaa a mali yɛlimaŋli. A gba yo a yɛlimaŋli kuli duhimi ka Uhudu zoli la. Ehe to a mi ni kali shɛŋa maa zaa dunia nachin piɛri ka a kali maa. Ka a je chiya maa. A je chiya maa. Ala daa duri wa. Ka wula ka yɛ de n ti kpɛla kiti ʒiya lala wula. A paɣa n kuli yina de zima zima ŋɔ maa. Wula ka kana. Ni ŋun zɔri mi. Bɔna. Di malila daliri. Ɛhɛn, din nyɛ dini. Kuli chuɣu yɛli. Yɛlimi ka wum. Di daliri maa nyɛmi yaa. Maa nyɛ yili yiri andoo yili ŋɔ yaa yɛn bahiri mɔni. Mɔni ŋɔ bahibu nyaaŋa ka duu yiri saɣiri tiri ma. N di ka yɛtɔɣ shɛli. Ka duu maa shili yɛtɔɣa ba. Din mali jɛya yɛn bahinga wato polo maa zuɣu wɔ kuli kala jɛ. Binshɛɣu bi niŋ. Zimzim ka n kuna yili ŋɔ. Nyama kahima nyama a yuya. A yuya. Nyama kamna. Kamna. Nyama. Nyama. A nyɛ ya wuma. Kamna ti wula. Eh. A nyɛ ni n tɔɣisa yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Din yɛn ti gbubi ma mina bala o. A nyɛ paɣa ŋɔ maa. Di tuna wumma a yi wum yi yɛra ŋɔ maa yin je yi ku ko zaŋli yi sambanni wom mɔra naa bi bahiri mɔni wo yɛlila bin kalimma ka guri maa zuɣu n tɛha na kuli kala bukata a kuli ka bukata dimbɔŋɔ ŋɔ yi yi sambanni wula bala Shinje mani n dunia ʒii puuni ka n yihi nyɛvili a pii tɔ na kuli kahi taya ŋɔ duhi ŋɔ ka ti zaŋ nyɛvili yihili tahali na ti pahi wato a pii tɔ a kuli fuu jɛrilim nyɛma sɔŋɔ ka baŋ ya shee jɛm maŋli shee gaa n tuuro wa da ka taali a sali ti la mani maa kaman bi biɛhi la shee ka ta a nya ti yɛn ni shɛm yaa kulima. Ti lahi be yili ŋɔ, Naawuni suɣa yuya. O di pun mali la shaawara ka chɛna. O ni kuli kana ti saɣisiri ŋɔ maa, ti gbaai m maa. Ka kam bɔ waabaya ka a yiɣisi a ni nina la. A nya ya, a muɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti bi doli paɣa bɛ dundɔli ka di be lala. A yaa bɔri ni ti niŋ kpirikpiri. Ti nya shɛm ka yɛri yɛrila yɛlimaŋli. Chɛmi ka a yɛri bɛ a yɛri yɛlimaŋli. Chɛmi bɛ. Kai, Ka wula bala, chuɣu cha. O paɣa yɛn zɔri ba A yaa gba jɛla zɔbu paɣa ŋɔ mɛ mi yɛn zo ka kahi o nɛma. Paɣa yi bɔri zɔbu paɣa yi bɔri zɔbu bi kahiri o nɛma a yi chaŋ mi ka bi kara ti. Nyaba, chap ti chap. Ibrahim ŋmanila pɔhim. A ku mi o mi o yɛla ti ku yɛn nyɛ o la yim. Ibrahim ka yɛn be o la, tuma be o la. Di be ya alhamdulillah Naawuni pali ti Lala n-nyɛ li. Naawuni paai n-ti li. N gba ni nya a maa n suhu paligiya pam. N pula yɛltɔɣa shɛli n ku lahi muɣisi ma yaa ka yi yɛn kana n-ti nyɛ daalaafee na yɛn ni piili tɔɣisa n-nya a yɛn yuli di puuni shɛm. Din nyɛ dini? Piriba yɛmaŋ yɛra daŋ ŋɔ maa n yuya n nya ka di ŋmanila nyini n-ku nyɛ di niŋbu. N-tɛha so yi ku mali yɛlimuɣisirili ka gu paai bɛ na, piriba o bukaata maa ni. Hali man ŋun yɛri ŋɔ ni ku kpila shikuru hali ti naai, piriba n-tɛha nyini n-nyɛ ŋun di arizichi niŋ shikuru binshɛɣu kam puuni. Daŋ maa ni ŋun mali suuna nyina niŋdi li ti amiliya. Nyini n-niŋdi li ti a tahi dee bɛ daabiligu n-yaɣi m-piri ba. Nyini n-niŋdi li n-sɔŋdi ba ka di mali ma gogaligi pam ka yi yɛn kana ti piila tɔɣisi n-nya a ni yɛn yuli li shɛm. Din mi muɣisiri ma maa bi yila shɛli m-piri ba. A ni niŋ niŋsim shɛli ŋɔ maa zaasa A dihi tabili ni daŋ maa yɔɣu. Ka daŋ maa yɔbu n zuɣu ka n sɔŋdi daŋ maa n sɔŋdi sambani nima Naawuni bi bɔri sɔŋsim sani bɛ zaa sɔŋdi ma. M mi bi sɔŋdi maa ka lihiri ma ni bɛ ŋme ma. M mi bi sɔŋdi maa ka ʒini ni bɛ zaŋ bɛ samli yo ma. Man sɔŋdi ba la Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu ka man sɔŋdi ba, man bi sɔŋdi ba ni bɛ zaŋ bɛ yo ti ma. Naawuni yɛlimi ni nir yi ka ka m bala ni sɔŋ o. Bee ŋma ʒini. To di zuɣu Naawuni gaafara. Hali duuma Naawuni yɛla ti ti ni niŋ sɔŋ gari ti ni bɔri sɔŋbu shɛm maa. Naawuni mi ni niŋ piri bee wula ka di niŋdi ka lihiri ninsalinim sani lihimila na ti tamla naa sani samyoo be o sani amaa yɛligu maa di niŋ viɛnyɛla di niŋ ma nyiɣisim ni lihi di zuɣu a ni zaŋ li niŋ du shɛli ni n-tɛhi di zuɣu nya di viɛli pam. Bɛ maa na be shikuru ashee na ku ʒiya n-lihirila n-sabira ka chi. A paɣaba maa zaa. Naam, zuɣu n ku tooi yi ka di kpɛhi a kɔŋko ni ʒiya guli ba ka bɛ kana ka ti nya nya. Ni tooi bala n nyɛ ni yɔn ni zaa yi tiri kundi na ooi muɣibu. Raya ka kɔŋko. Sani baraji. Ah. Amara. Naya. Sawa ko kena te ku ka shi. Zaŋ na ba ka. Aji na to ko isma. Ni ku kena ha ka ga. Shi mai sun ka tuma. Aji ya mamu ni su kena. Ni cha ka don ta ni ta sa shi. Shi na sa. Ina an abin sun ma malla ka na. Ko ni su kena. An tira. La. Gafara gafara. Bibiya. An tira. Ban sana da zo mun da kuma sanshiya. An tira lafiya kan kan. Akun mai ga zan binna ta shin ka sai lala. Ruhun da. An tira lafiya kan kan. Sunu ni chaŋ ma sali na yam. Oh. So ni chaŋ o yam maa ban ti yɛl o shikuru yɛltɔɣa. Mi di bɔri ni sɔŋsim ni sani ka chaŋ nimaani maa. So ni chaŋ nimaani maa ka n ti yɛli ma ni o ka di yiko din ni tooi sɔŋ ka lee wuhi ma pahi laasabu maa. Ni n kana ti paai ka pa shɛŋa din sɔŋ zaŋ kpaŋ shikuru maa. Ka li nyɛla fees yom bee kula? Fees yom m-bala. N bɔrila shikuru shɛli. So mi ni bɔri lala shikuru maa bɛ ni wuhi laɣ shɛli maa n dabiri pa dini lala. So ban di kana Bali to bali ka sabila waha Naawuni niŋ di zaa di karita ka di nyɛ ala. 80,000. 80,000. Munaya. Munaya. Lemi ho dros kuma laɣisi maa ni ŋɔ maa. Baaji ʒee ni ku zaŋ bahi maa ka a gbaai Yisima. Naawuni gafara a ku a ku yooi dama maa yi karimbu n kpalim lee ŋma ʒiri Naawuni Munaya niŋ yonyoma a yaa ni 80 million loori. Hello. Hello. Eh, Mane. Eh? Eh? Wula! Eh! Eh! Wai! Wai! Kara shɛli bi yi, bɛ bi yɛ shɛli. Di zaa! Wa la ilaha illallah. Eh! Eh! Wai! Wai Naawuni! Wai n Duuma Naawuni! Taalibu ka n tum ka binshɛɣu kuli bi yi ka binshɛɣu kuli bi yi n dali yɛrila yili ŋɔ ka n tahima zaa lan nyɛ loori ŋɔ maa ni nɛma maa. Paɣasarili man niŋ gɔhi kpe ka yɛli a yi ni ata zuɣu ka n kanna maa yɛlimaŋli amaa doro maa di tooi pam a ni kana ashibiti ti ni o ni doya tandi shɛm di mali ka yuli dundoya ni ku doya ti mi ka ti ni yɛn niŋ shɛm faashee laɣiri maa n-kani n yɛla a ŋahiba Yɛn faashee laɣiri maa n-kana 1 billion maa ka m ma maa naan tooi nya alaafee. Yɛn pa laɣiri maa yɛma ŋuna a ma maa ni ku o nya. Domin ni zahimmu di guya 24 hours zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni laɣim maa din dii yi bi kana yɛlimaŋli ŋuna a ma maa yɛn ku o. Doctor, a sɔrɔ ka daa ku ka a yɛn niŋ shɛm. Paɣasaribila, paɣasaribila, hali mina mina gba di ku tooi lahi niŋ faashee laɣiri maa n-kuli yina ti tuma bi saɣi ti lala. Paɣasaribila, a ni di be ashibiti ni a daa mi ni sɔŋsim ka di ni. Di zuɣu yaa, kpaŋ maa maŋa zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣu ni laɣiri maa din dii yi bi yi polo, dama ŋuna. Amma maa ni kɔŋ nya. Zuɣu din valim. Ami a dalim ŋmani piɛlli maa ni mini kpɛ maa din lee so. Amara ku nyama ku nyama kɔbisi nu m-bala. A dali ŋmani piɛlli maa ni ŋmani piɛlli maa ni tuhili eei loba ni kɔbisi nu bee ŋɔ bia maa ti niŋ suma m-ma ka ti na dima paɣa maa mi kpi n na ʒi n-chana ka neegi a nini wula bɔyini n yi ŋmaai taala buɣim bɔyini Mapira di bi mahi ti zuŋɔ dabaa ti ka gom bihili ti ya maa ni zɔri lahiʒibisi n-kuli kana ti gbaagi m ma ka ti bi mi doro maa ni yi shɛli na. Mapira. Zani pɔi biɛɣu ŋun nyɛ suugi n nyɛli ku zanima ka ŋmaai bɔra dibaata ka a yɛli ma din kpalim zom Naawuni di zahima. N yɛli ka mihiri a ni polo a ku mi ni bahigu n-tam ka a ni zaŋ di di gbɛhima ka o ku maai maa maa ka n di. Dim suɣulo pahi ma suɣulo n kam mi n deei tɔɣa silimiinsi yɛn ni program je program n program N gba. N gba. N gba mi yɛra n noli lu tiŋa ka o ni ŋmaani ŋɔ a na valli. Ma, ni di pa, ni di pa ti pala laɣiri ni bi ku tooi lɛbi. Papira, ʒe ti pa one billion. Ka bi naan lihi ma. Shɛhi nyɛ ma ni 1 billion. 1 million. 1 billion. 1 billion. Billion. Hey! Bia n-nyɛ kuli maa ni a ku tooi kum n-ti a mini Naawuni. N zuɣu ka a pun ka kpe ya taɣi n-ti bindirigu ka a naɣi yɛli biliɔŋ biliɔŋ. Ma mi ni yɛn mali di laasabu maa shɛm miliɔn kɔbigu kɔbiga di bini puya boo ka a ni kuli lihiri ŋɔ maa yaɣa n nyɛli ka nyɛ ni 1 million ka di ŋmani n naan baŋ yɛn niŋ shɛm ka gom zali ni 1 million n ti a ka ti ni 1 billion a ni kuli baŋ yaɣa n nyɛ 1 billion hali man yi di mali li pam n maanila shili ni n gba pili soli n pila soli chandi man yi kuli ʒi ŋɔ ka n leei noo ka bi toori bahiri ma ka n ʒi maa ka puhiri ni a daa ni a daa a je ni n gba puhi ni a tooni ni a nyaaŋa n yi di mali li gba n ni niŋ chaŋ soli. Papira ka daa yɛn ʒila ŋɔ ka lihiri m ma ka o kpi. Ma ka ŋun biɛri tira. Abba, ni N ŋari n nyɛ n bi nyɛ o doro maa ni nyɛ shɛm amaa ka ŋun biɛri tira. Nini ku neemi ka nyɛ m ma ni sɔŋdi a shɛm. Di bi yuugi n-taai wana yiŋa. Daa ku ʒimi ka n kana n-leemi m ma ni daa m ma daa ka laɣiri gba. Amaa o daa fuɣisila o maŋa m-bo laɣiri maa n-ti a. Ma bira leemi a yili ŋɔ. Ka a mi ma ni sɔŋ o shɛm? Nyin ni nya ma ni sɔŋ o shɛm maa. Ma bira leemi du pali ŋɔ ka m ma na mɛri tira maa. Ɛɛ ŋuni m-mɛri a zaŋ ti haai niŋdi ba. Bɛ pun deei li ti ba. Ma bira To lala laɣiri maa ti ban yɛn zaŋ mi chaŋ soli maa, bɛ pun tila di alivaansi. Bɛ pun tila di alivaansi. A yɛli ni a nya a ma ni sɔŋ a mi ma ni sɔŋ o shɛm. A mi ma ni sɔŋ o shɛm ha ka o ti nya lala laɣiri maa. Ba kaman ka na ti yɛra gba ka yi ti ŋubila shinkaafa chimda. Shinkaafa waara, dama ŋun waara ka shinkaafa chimda m-bala, doo waara. Chima bina fa man ka n so yiɣisi ŋun man ka laɣiri chaŋ tooni ti yɛli m-biɛla. Ba bira Ka ti ŋun ni nya ta. Yɛn lirila ma ka ma kpani o barigu maa. O yi kpiri viɛla o lan kpaŋdi viɛla dama bɛ mi ni yɛn yɛla shɛm ka ŋun biɛri n-kpira. Daɣu ni ŋɔ a na bi a ku di. Chama cham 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 ti yaa ŋɔ chama. Cham ti yɛli bihi yɛba yaa. Ai zaa bo zoya yɛba cham ti yɛli bihi yɛba. Pa chɛ bihi yɛba ŋɔ n n deei. Mama bra. Naawuni Yisa Naawuni Yisa tuma. Mama bra ku pa yili ŋɔ kwakwa. A ka ti ya ka n yɛn zaŋ pɛma kpɛ ka a ti wuhi ma ni n kpuɣi yi ŋɔ kpahi. Ti yɛn kpuɣi yi din kpahi. N kpuɣi li kpahi ka ka dom sambani ni. Ba tum banza dɔkumi baa ni. Chaŋ yi tiŋa. N ka mɔsi nyɛ maa. Fɔɔ sam ko na ma mi kɔi. Siyaasa maa kpa. Salamu alaikum. Yɛla maa bi yaɣi yɛn ku kana di gbuni ti di ti saha maa yaɣi ma ti niŋdila bakɔi bakɔi ŋɔ mi ni bakɔi ni dabaa anahi laasabu bala maa bakɔi dibaata di ku chɛni a bi kana. N ba ti n na domi ka di a a a di a kana shɛm maa a yaa shɛli do duu. Ai man mi o yɛla kpe man mi o yɛla kpe dee man yɛda ni ka di o kana ti doya ee to di ku kana yi puhi maa di tuna understand ma ka mi ni kana Man dina bɔri ni ti tumla biɛla ka di ka naan zaŋ o na kamani ti ni pun niŋdi shɛm. Ti ni niŋdi shɛm maa ya di yaɣimi ehe man mi ti ni pun niŋdi li shɛm ehe a nya bakɔi din bala maa daa kana hali saha ti ni niŋdi li shɛm maa ni daa A ni kɔri yaa ʒi nyin ka ti di. N gbana ku kana maa ma viɛnyɛla woi a baala mi yaani ti Aisha woi Aisha Di pa ni labi maŋ zuɣu Dagbaŋ yab doo n-daa piligi tiŋ chaŋ kpiɔŋ maa Dagbaŋ zaa. La. Yab bu. Ka suli na kɔhiri. Wa. Ɔfɔ. Ha? Bɔɣu nyin bɔri ti. Nyin family house. Eh? Nyin family house ka. To mi yɛn biɛla la. A jɛni bɛ shɛm, a ku jɛni bɛ shɛm din ka yɛn bɛ. N kala yi kaabina. Di taali nyɛ dini. Kala yi puuni na. O yaa to laa mi ka yɛn bɛ ka n bɔri ni so bɛ shɛm ka naan ti ka a bɔri ni yɛltɔɣa yoli a jɛ ni bɛ shɛm man bɔri yi ni bɛ shɛm ma ti zaa jɛ ti zaa ti zaa ni bɛn bɛ shɛm wula ka yɛli a bia ŋɔ maa yɛla n a ni kɔŋ soli a yaa ni ni chaŋ zuɣu a na ka kpɛ yiri maa yaa chɛli tiŋ ka Maa mi din de o kana maa ya niŋ dabisa o mi dira di zuɣu di pa di yim na ka n de n chaŋ bo laɣiri. O ni dini maa yaa nyin bi dira n zaa diri yaa ma paɣa kpɛm maa maa o ko zaa nyini a ko yɛn niŋ lala maa baaba yoro ni laɣiri na pii laɣa shee na ko pii n gbaŋ karili maa pii mini o gbaŋ Din niŋ ka m paɣa n suhu zuɣu di tu ni a di baŋ ni ninkuri kasi n-nyɛ ma ka daɣiri ka n suhu ni. Din niŋ ka di di yuuma kaman kana nti nyɛ daalaafee n wari n wan yuli ŋɔ a ba dɔɣiri o bi kana ti kaaya bee kana ehe kaari a pa gɔrili ŋun ba kana ti kaaya ka suhu zuɣu bala ehe a ba. Yaa mali crown pam. O mani mali crown are a tɔbu chani la mɔduu ka yi ti chani ti duuni yɔduu a ku kana ti do yɔduu Bari a gba chɛli la di saɣaya ba yaa chɛli la di saɣaya. Di pa n yɛda ni zuɣu di yi di nyaŋ ŋɔ maa ni nyɛ ninkuri kasi zuɣu yi di nyaŋ mini din wɔɣila di wula n di Di saɣaya Di ku nyɛla ninkuri suŋ ninkuri suŋ ka n suhuri ni a ti tab ti ku yina a ninkuri suŋ nya ka chɛ ka man niŋdi a ni yɛra shɛm yaa man yɛda halalisi ka a diri maa ni o bi haram wallahi ko da ko. Alaafee. Bakwai ŋɔ ni m ma niŋgbuŋ m-bini ŋɔ yaɣisi. Wula? Niŋgbuŋ ŋɔ di sa di kɔŋ la ti. Ka n sa zaŋ o chaŋ ashibiti ka dɔkta yɛli ma ni n yi di saha m ma ni kɔŋ o mi. Oi! Ma kuri o mi ni buɣisi laɣ shɛli maa, laa maa galisim maa yaɣi. Di shee ti pa 1 billion. Wait, 1 billion? Di ka paai lala ni ma ni kom o nyabu. Wai, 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 laɣiri maa timsa. Di zuɣu ka n kana maa. Naawuni ni yihi fuli. To nyama, guŋga ka bɛ sa yoma samli. A mi ni kuli yɛ laɣ shɛli maa di noo n-kuli nyɛ li. To, ka n saha yɛ bi tim a nɛma na ka ti deei bɛ liɣiri. To, ni yɛri ŋɔ liɣiri maa ku do duu wumdi ni yɛra ŋɔ. To, yɛ bi zaŋ nɛma tim a na, a baŋ laɣiri ŋɔ yɛ ka n yo liɣiri maa ti ba. Di zuɣu n kam yi di mali ma n naan sɔŋsi li. Bee wula ka a nya? Makura. Ka a ni na chɛ ka bɛ chɛ nɛma maa, ka a di kpuɣi laɣiri maa ti ma ka n zaŋ chaŋ ka bɛ ti ma, di naan ku so. Ya, ka m mini a tizɔbihi maa di bo n-diya. M bia n-daa ku zaŋ laɣiri maa ti ma, ka n ku ŋɔ halli ka ti kana di ti paai 1 billion maa. N ŋɔ mi ka Ka ti paai lala laɣiri maa, m mabia. Di kam ni bia, paɣa n-sɔr o yiɣisi zani, yiɣisi zani. A suhu, Naawuni ni tibi m biɛli maa ti ti. Ti biɛli maa, n Duuma Naawuni ni yihi o n dabili polo ka o tib o ti ti. Ka chɛ laabira kaman kam yiri m mala, n naan zaŋ ti a ka a chaŋ. Paɣa n-suhir o. Shɛŋa ma ni tiri wahala shɛm ka daa yɛn yuun o mi ka o kpi. Din ŋuni a ni kana kpe maa ka di bi viɛli maa, n di bɔri ni a chaŋ a ŋahim sani gba ti nya n-nya. Bee wula? Cham a ŋahim sani gba ti nya. Paɣa mi suhuri o, Naawuni ni tib o ti ti. Paɣa n-suhiri o, di kuhiri a kuhiri n gba ni kuhi. Mapira, bi chaŋla bi zaa zaa laa ka bi yɛli ma. A ni yɛli ma shɛm maa, lala yɛltɔɣa maa ni o ka bi zaa zaa ti ma. Lan labi ma nti nya n nya ka n suhuri. Ka lahi yɛn lihirila ma ka m ma bia. La yɛn puli ti kpari. Ni bia ma ni ti wahala shɛli ti ya. Ni ku tooi sɔŋ o. N kami yiri ma n naan tɔŋ. N yi bi niŋ ti daŋ maa ka niŋ bini. Bia bi yɛri lala, ti ma bia m-bala. O ku kpi Naawuni yi kɔni, o ku kpi. Ni ŋuna a ka lan tumna ka yɛtɔɣa yɛlibu ka a kana, a ka lan tumna. A ka lan tumna. Ŋun taai bindiri suŋ ka a di, ŋun taai kɔnyuri suŋ ka a nyu, ŋuni dɔya zuŋɔ ni o kpi, ka a gbubi laɣiri ka yɛn ni a ku faagi o nyɛvili bahi. N kami ni zaŋ taai ka ti diri bo, ayi man pun yɛla. Din suhiri o bia, di chɛ ka n gba kuhi, yi kuhi di bi viɛla. Naawuni ti o alaafee. Naawuni ti o alaafee. Ka a yi yuuni ma mɔbi a gbeeni ma m-ma. N tubu ka a kana. Di pala a kamina ni a ti yɛli ma ni m biɛli m biɛra. N tubu ka a kana dama a chani ka gbeeni ma. Di pala n gba mi yurimi. N gba yiri m mali m ma bia m-bala n gba naan tuŋ o. Bi yobili m-bala di pala ŋuna chiki daŋ ŋmari m-bala o kamina ni o ti wum ti noya ni di pala o kamina ni o ti yɛli ma m biɛli barigu maa ŋuna chiki bila. Ŋuna ya sa kana ti yɛli ma yɛltɔɣa ka di bi niŋ ma nyaɣisim ka n yɛn maŋmaŋ kana nti yɛli domin Muna zaa ha mi n biɛli ni be gbarim shɛli puuni, ka hal ka di nyɛla yinim din zo n-gili m-baŋ yi ni yɛn niŋ shɛm n-nya ariziki shɛli ashibiti maa nim ni bɔri maa n-zaŋ ti. Amaa di zaa shɛli kani ka di nyɛla lala bia ŋɔ maa n-zɔri ginda ni o baŋ o ni yɛn niŋ shɛm n-nya ariziki zaŋ na ka ti zaŋ ti bindira. Bɛ muna yi bɔri laɣiri bɛ ni ʒi ŋɔ ti so yi bɔri laɣiri ka bi nya li n sani, ŋun sani ka yi tɛhi ni ti chaŋ ti nya laɣiri ka di zaŋ ti bindira. Ka o kana kpɛŋ ŋɔ ka di nyɛla a bi tooi binshɛɣu shɛli ka lahi tu o n-lan bari mɔri n-chɛ o ni o yi ni o chaŋ ti kpa ya polo ŋɔ. Ti zaaha mi la m bili ŋɔ o ni ku buchi shɛli n-zaŋ ti yiŋ ŋɔ ni bee boli diri a yaa. Gari maa lan nya ka bɔɣ yim lan nya ka bɔ ka a na mini bɔra bee bɔ ka a daa mini bɔra ka o bi taali. Yili ŋɔ kom yɔri ka nyini yɔri li ka a mi yi dani m-bala m-be. Yili ŋɔ light bill ŋuni n-yɔri li ka a mali alaafee. Ŋun yili shɛli o ni me n-zaŋ zali m-beni ka di nyɛ nyin ka o me li ti ka a zaŋdi zaŋ zaŋ ti renters. Ka daa bi tɛhi ni m biɛri bariŋ maa di saɣiya gba ni a kɔhi yili ŋɔ ka di zaŋ. Tɔ nimaani, to kɔhigu ŋɔ maa dini ka bɛ bɔri ni bɛ kpɛri ti bɛ nimaani. A ni yɛli ni sa tu ee ŋuna a yi bari mɔri kpe o maa. N sa kana ti yɛli a ni sa bi garigi kɔhigu maa yuli ka o sa boli ka n suhu yiɣisi. A yi ni malila naba ayi, m mali naba ayi ka mali nuhi ayi, m mali binshɛɣu kam, Naawuni larigi ma binshɛɣu kam. A yi ni yi bɔri binshɛɣu kam m beni niŋdi ti ma ka taali n-nyɛ li. Taali n-nyɛ li ni o niŋ ti ma. Ka nyin ŋun ʒiya ŋɔ, nyin na mi bɔri binshɛɣu kam bi taai. Ɛɛn? Pɔɣu a na mi ku kpɛna nti yɛli ma m biɛri m-bɔra ka m bi taai. Bee nyini n-nyɛ yaala m bi doo ka kana ni a ti bu ma ka kpuɣi chaŋ. Tɔ n ka. N kamiya n ku zu, ka n jɛya ka di ka tim. N ka laɣiri, n ka laɣiri. N sa yɛla ŋuna yaa o ni bo laɣ shɛŋa ni waa m-pili ba. N yɛn yɛn zaŋ ŋun pili soli chandi. M bee zaŋ ŋun pili soli chandi. A bi nya, a bi nya eei shitɔɣu maa kɔntiina maa ni zaya maa. A zuɣu ni kpi zuŋɔ daba ayi n-kanna ka kɔntiina palli ka bɛ peenti li zaa niŋ binshɛɣu kam n-sɔŋ di puuni ta eei ta taasi maa bee di yuli waɣi booni li maa din sarigi duu maa. A ʒi ka a di bɔhi ma m-beli ka m lee zali ŋɔ, mani n-zali li maa yɛn chaŋla soli ti ʒi nɛma na ti niŋdi n ka laɣiri ni ko n yɛli shɛm. N lee yɛlila n je n-je ka ti. Bia ŋɔ zom Naawuni lihimi a ni kali yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. A bi nya binshɛɣu, n ni zaa bɛ pam di bɔri ni a baŋ binshɛɣu din be daŋ maa ni. Nyin ko mini yaa, a bia n-nyɛ ti. Bɛ dɔɣi mi ka o yirina ka vari ma ka n gba yirina ka vari ti. Daŋ maa ni yaa ka mi ko n-nyɛ daŋ maa. Bee chama, bihi yɛm ʒi nimaani, chamiya nti yɛli o gba ka daadii be beni. Binshɛɣu kam ni ku niŋ ka yi guuri kanna yili ŋɔ, n-guuri kanna kaman n kɔŋko ka o sɔŋ. To chami o ni sɔŋ shɛba maa gba sani, to yi be tiŋ ka shɛli ban ni ti, yi ku ti. Man be ya ka yɛn mali a ku ti. Yili ŋɔ maa, a ni zaŋ li mi ti a niŋdi ba ka deegi alibaasi, dini ka yɛn zaŋ chaŋ soli maa. Bɛ zom Naawuni. Di gbunni nyɛ di sa. O mi ni sɔŋ ti maa, o ni gbaai dɔri shɛli maa, bɛ yɛliya ni ŋun kam ni ti maa shiri maa ni ka o ni ti pili o yɛn labisila doo maa ti lala nira maa ka nyin kpi. Ariziki maa bɛ yɛn ku lan ba ka ŋun lan nya alaafee, o ni nya alaafee o lan taɣi buɣ shɛli ni maa baai zaŋ jɛrilim chana. Ti maa zaa kaman nya ka yɛri maa ka N bɛ ŋun yɛra a gola baɣa doro maa zuɣu bee a fasili ka a chaŋ ti kpe bee paɣa ka a chaŋ ti kpe? Jina ka n chaŋ ti gbahi. Jina. Naa zo n-biɛri mi ni a nini kuui paai la, m bi mi ni a suhu kuuya n-shiri paai a shiri tooi niŋ din garili. A tooi niŋ din soli binshɛli kɔli ni lihi daŋ ti daŋ ŋɔ ni bee ka din be biɛhi shɛli ŋɔ ka so biɛra hali zimbu bɛn be sambani ni gba bɛ malila tahima ni lala bini yi paai ba bɛ ni tooi kpɛna ti daŋ ŋɔ pun ti nya li ka ti daŋ ŋɔ maŋmaŋa ka lala bini ti paai ti ka ti ku tooi nya lala bini zaŋ chaŋ ti yoli ka di nyɛla laɣiri beni soli chandi yɛla ya polo chandi yɛla kɔnteenanima niŋbu yɛla paai sɔŋbu yɛla din niŋ viɛnya ka daa bi mi ni nya vuli maa dini m-beni ka lala nim maa Wai! Afa Basha, a bi chaŋ ka wallahi a bi chaŋ m baari a bi zaŋ a ti karim m mari a bi zaŋ a ti karim binshɛɣu a ʒi a suhu ŋɔ maa di daa ku kpimi mɔti a bi tom ʒiindi waazu ni gba afa ŋun lee yɛla yi di yihi ma waazu yi si yi si yi n-je ka di chɛ ka di niŋ ma yi shɛm. Maa ni mi shɛm yaa, Dagbamb ni doli din ŋmɛ ma pira bee doli din ŋmɛ ma kpɛma di ŋmɛ ma pira. Lala ka Dagbamb ni doli din ŋmɛ ma. Di ŋmɛ ma kpɛma, ma kpɛm ŋun yi kɔŋ doojibu, di ti yɛn ŋmɛ ma pira, ma piri ŋun ni tooi dooji. Shɛma, pa shɛli ma kpɛm ʒila doojibu ka di. Naa zuɣu n je ni kpi ni yi daŋ ŋɔ naa ŋun bɔhim ma. A kaya yuya yi ma. Naa zuɣu n je ni kpi ka nakɔŋ ŋɔ noli kpɛm naa ŋun nyɛ ma bɔhim. Man bɔsaasi din dee naa bee wula ka bɛ booni yili maa bɔsaasi ŋɔ maa. Bɔsaasi din dee naa ka hali niŋdi maa kpɛna pahi a yi daŋ ŋɔ naa bi di bi nyɛma biɛɣu nyɛmi ba di diri fiila ma ka n kom pun be yili ŋɔ. A ni yɛn yɛla chɛbu ka ti niŋ. Amaa bɛ ŋɔ n-yi daŋ ŋɔ. Yiba! Ti ma nyɛ nyama di yi ka chɛ nyee ma nyee maa maa pun be nyee maa ni maa maa a mali li la saɣisa. Oh. Ka yin kpɛra naa ka ya niŋdi gaafara. Naa ka yan bɛ wula. Eh? Ma niŋgbuna maa zuɣu. Oh! Na mu wum viɛnyɛla. A ma niŋgbuna maa zuɣu ka n kana. O barigu maa. Ok. Ka bɔ niŋ? Hmm? Ŋaba ka n yɛn kana ti paagi a, ka a lee ni nya shɛli ti ma ka n lee chaŋ n ŋahibu gba zaa ti ni nya o ni nya shɛli gba. Koi, n kana a laɣiri luɣushɛli ni ʒiya ŋɔ n da accounts mini mobile money zaa ni ku lihi maa biliɔn dibaayɔbu n-kpalim. Nyin malila di bukaata. Ɛɛn ma ni nya shɛm yaa, a ni chaŋ kuli chiri nti nya ba nya nya bɛ naan niŋ shuu ti a, bɛ naan yihi laɣiri na ka a zaŋ ti ba. Ka chɛ man sɔŋsim ni nyɛ shɛli m-bala. N jɛma bɛ ni ti niŋ li ka lan zuli la zuɣu, domishi ban mali bɛ kpaŋdi bɛ maŋ pam bɛ mi ku paŋ bɛ maŋa, di bahigu bɛ lan yɛn zu a mi. A baaya, tɔ n sɔŋsim ni nyɛ shɛli, amaa man laɣiri ŋɔ ŋuna, yɛlimaŋ yɛla laɣ ku mi yaa di bi dira. Wula? So ŋuni ka di a ni daa ku be a ma sani, nyin din daa ku nyami ka a doya ka o niŋdi ka a dira. To ŋɔ maa ka Dagbamba ŋmɛri bɛ ŋaha yɛri maa, naa yɛn wuhi bia zaŋ ŋub gbahibu, a bi wuhi o n-gbahibu, a bi wuhi o ŋubbu. Amaa ni daa doli so shee n-nyɛ laɣiri maa, ka a gba yiri daa doli li. O ni di ka alaafee ŋɔ, a naan ku tib o. Ka a dim nyama jinjam palli ku tooi bi yina, ka a bi dali. Yaa yɛn ka yaŋɔ ka a bi shɛli, a mi shee a zomi zomi zo yaayi. Ka a vari niriba yɛla n-ʒi zuzuɣu ka a ma ti ka alaafee ka a kana ni a ti kuhi fama bɔ zuɣu? Eh? A bi yiɣisi nimaani ka niŋ la ni tibigi lab a shee paɣisaribila chɔɣifu zaa, a tab zaa daŋ kul ʒiɛla kpama m-mooi ya ŋɔ viɛnyɛla n-nyɛ a sabigi shɛm. N ka a gba mali laɣiri kpabo ka a yɛn bɔra ka ku tooi da. A di mali dagɔri suŋ, a di mooi ya ŋɔ ni bɔrila paɣa jɛhi, a di mooi viɛnyɛliŋga a ni bɔrila a laɣiri ŋɔ a saha ka di ko n-nyɛ. Wumda. Sɛbi na daa yɛn bo paɣa, man daa tabi yɛn be ta ka chaŋ ti bo paɣa maa, ka m ma ti lee churi ka a ku tooi sɔŋ o ka o yiɣisi. Ka ma paɣa sɔrɔ. O naba ni miri tab shɛm ka kuli naba maa. An paɣa naan zuɣu an baŋ a yɛn ku fa so yiŋɔ ka mani ka mani a bi yiɣisi sambani maa ka n paɣiga a ni pa binshɛɣu ŋun nya o zuɣu sanyi ni bɛ shɛm ka chili o kpaya mili maa. Ka a yɛli ma Di yuya. Sista dim sura am ya baŋ. Emba. An tum tiigi a daa ti kana a ʒiya sani. M ma da sani ti bɔri sɔŋsim. A ʒiya. Eh, a ʒiya. Eh, Zaŋ ka o chaŋ bee wula? shikuru polo, o mali alaafee. Alaafee. A ni nya ma zuŋɔ maa, a bi nya ka m biɛhigu taɣi. M ma da maa ka alaafee. Oh, wula? Bala mi? O biɛrimi ka di kpɛm pam. Yɛlimaŋli ka n zaŋ o chaŋ ashibiti. Dɔkta nim ni tooi wuhi laɣ shɛli maa, sista, yi bi yɛn lihi m ma ni shee lahi pa waan bihi maa. Oi! Daŋ maa mi zaa zaɣisimi ni bɛ ku yihi laɣiri n-sɔŋ m ma barigu maa. Di zuɣu ni nya maa suhu paligiya pam. Din ka yi yɛn yɛla ka a lee lihi ka ti lee yaa ti ni yi lala laɣiri maa, a ni zaŋ chaŋ ka ti lɔhi daalaafee zuɣu. N daa kana ti bɔri sɔŋsim a ʒiri sani ka o sɔŋ ma. O ni daa ti ma laɣ shɛli ni n chaŋ shikuru maa, n chaŋya m mi naaya ni naai gba ka nya tuma ka bihiri goli yɔɣu. A mi nya baaji ŋɔ laɣiri m-palli maa. M mi niidiri m malila di bukaata. M boyfriend niidiri mi ka n ti zaŋ chani nti ti o ka o ku o bukaata. So ma ni kpahim ma, afaako ka n sani. A ni dina saha, a dina n-na tirisi tuuli. Maybe a ni tirisi tuuli ŋun ni tooi sɔŋ a di tooni ka chɛ ma ŋun ŋuna n ku ŋmaai ʒiri afaako ka n sani. Sister. Chɛli a ma sɔŋ ma di zuɣu o sɔŋ ma di wali niŋ sɔŋ bee o zaŋ laɣ shɛli yuli maa so zaŋ mi bee zaŋ o dabili gba zi. Now you can be paga so so palaga eh alaafee eh din niŋ ma ma lahiʒibisi biɛhigu puuni di lee ka m miya ka niŋ miya shɛm ŋɔ di ŋaa ma mi ni miya ka di nyɛla n ninni ka a kana mani ŋɔ biɛli sani a ʒiya sani n-ti kuhi bu shɛm shɛm niŋ o ka di nyɛla a school fees zuɣu ka o yɔri li ka n daam ka n yi ka di nyɛla yaa ka ba yili ka o miya ka ma yili ka luɣ shɛli ka tooi niŋ suhukpeeni n-lo a lala laɣim nim ŋɔ zaaha zaŋ ti a domin a ti leei dahin shɛli nira. Ka wula ka di ti niŋ katari ka zuŋɔ ka Naawuni chɛ ka a nya zaa m-pa deeri goli yɔri, ka lala ŋun daadam so ŋun daa chɛ ka a ti nya so maa, ka Naawuni zaŋ o dahima na nti zaŋ dahim o ni o nya imbɔŋɔnim chandi ni nyɛ shɛm zaŋ chaŋ ninsalisili polo. Ka ti zaaha mi lala bari maa ni mali yaa ti paai shɛm, ka di kana ti bɔri sɔŋsim a sani bee di di nyɛ bi so ŋun zuɣu puri tumdi tuma viɛnyɛla, a naan bo a buni zaa binshɛɣukam a ni mali n-zaŋ chaŋ ti faai o nyɛvili maa n-zaŋ bahi, ka di wuhi ni kaman yaa a gba niŋ a yaa tariga, domi di tumdi din viɛla ka di samdi yɔri din viɛla. Ka wula ka ŋɔ maa zaa ka a nini tɔɣi ka ti nya din be ka a yɛn zaŋ n-zaŋ yom biɛli maa o ni niŋ binshɛɣukam ti a maa zaa? So ka di di zuɣu ka a gabi nɛma n-tiligi namdanima piri n-kana yili ŋɔ ni a ti yɛli ma baɣa maa because of a tizopaɣa biɛri zuɣu. Ka a tizopaɣa yi sɔŋ ma di wuhimi ni kaman n ti nya laɣiri man gba sɔŋ ma. N kana ka o ti sɔŋ o so ni a bɔri ka o sɔŋ ma so n ti nya laɣiri n gba so n yɛn bɔri ka n sɔŋ o. A tizopaɣa maa yi bɔra ŋun kpima. O yi bɔra ŋun kpima. A nya ni yɛn zaŋ laɣ shɛli zaŋ ti a ka a zaŋ chaŋ ti zaŋ sɔŋ a tizopaɣa maa. N yi zaŋ li n-ti dagɔr so ŋun zaŋ ma dɔni ka o zaŋ li chaŋ ti di, di mali alibarika gari ni n zaŋ li ti a ka a zaŋ chaŋ ti ti a tizopaɣa maa, n-tib a tizopaɣa maa. Zujuŋ wula bɛ yɛli ni zujuŋ polo maa, eei polo lan kani ka o yɛn dɔni. O yi kpi ka di zaŋ o chaŋ ti sɔɣi ka niriba n-do nimaani maa bee o pa n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn pili kpibu? O pa n-nyɛ ninvuɣ so ŋun piɛ niriba sɔŋ ba? Ah, ka bɛ ni sɔŋ shɛba ka bɛ ti yiɣisi na ku ba la? To, fine. Ka o ko nyɛ ninvuɣ so ŋun na mi kpi bee ŋun na mi biɛla, ka o mi kɔŋko nyɛ ŋun yɛn doli zuyu ŋ bali maa. Amaa teemi ni ka a kɔŋko mi nyɛ ŋun na mi bɔri sɔŋsim, amaa o daa sɔŋ a a dahin shɛli zuɣu. N ni bɔri ni n yɛl a shɛm yaa, n tuzo paɣ maa ŋun niŋ o dini. M bɔri ni n yɛl a yaa, a ni mali liɣiri dahima n-nyɛ li zaŋ ti a. Amaa Naawuni daa dahimi n tuzo paɣ maa ka o maŋmaŋ ka o zaŋ li tum din tu ni o tum shɛm. Din ka a pun yɛli ma, n tuzo paɣ maa kpi alhamdulillah, amaa ŋun ni niŋ shɛli n-zaŋ sɔŋ a. Din paai o chiya maa, amaa nyin ni be biɛhi shɛli maa, ni tɛha shɛli a ni tɛhi maa, a yi zaŋ laɣiri maa zaŋ ti dagɔrili ka o niŋ a bimbo ka niŋ a bimbo, di so fine. Sali daadam kuli bɛn be dunia ŋɔ n-kuli labi beni. Di yi nyɛla ti so paɣa maa kpimi, a bɔri yi niŋ yuun tuhili yuun ko wa, a ni ti kpi. Din kuli beni m-bala. So yi sista yi sɔŋ ma, di zuɣu di wuhimi ni n gba yi ti nyɛla ariman sɔŋ miya. Chɛli la wula ka daadama yi bɔbi tab la bɔbi ti la wula? A mini a tizo paɣa maa yi bɔbi ma pam, so a biɛli yi sɔŋ ma, daa zin mi n daa yi ti nyɛla ariman gba sɔŋ ya wula? A nya m mini di lala m ba maa yɛtɔɣa maa ti ni muɣi ti paai shɛm ŋɔ maa, o kuli jɛma mi. Zom Naawuni n-hali ninsal yiŋ beni, ka ti ku ti di yi yidana maa jilima. Di pam beni yi daa ni mo sankari maa. Ɛɛn n ŋɔ kɔri bihi, ŋɔ kuri. Ɛɛn o paɣa duɣiri ka di ka di ʒim ni o ŋmaai na. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Bismillah. Na na ti jiha yo ka yiŋ biɛwula ti daba ayi na ka di biɛwula ti daba ayi ti jira yo ai ti zaa ku ku laɣim Oh na eh yo no ma da ba eh a yuli maa di ban cham pirigi bɛ ban cham ban cham pirigi zo na o ni ban cham pirigi ban cham pirigi Naa niŋ a barika niŋ. N diɛmdi baa maa. Zuŋ a siɣiri bakɔi maa paaya to m bo m bo m bo ka a baaji ba. M ba man chɛla shɛŋa zali nimaani. Ka di be a yiŋa ka dalim be ka o ya kpɛma ka o lee ti be Fom bihi ŋɔ fom bihi ŋɔ. Ka ti paɣaba gbahiri ti dagbaŋ maa. Tombo bee a nyɛ din kaai shɛm maa yaa viɛnyɛliŋga a gba bɛ ehe to di zuɣu di yi ku yɛn gbaai dabisili ni o labina maa n-tuhi yɛli. N tom pahi dee ti ni bɔri ni dee ti ni kuli yɛri ka niriba bi nyari li maa, ti ni bɔri ni nachimbil polli yaɣiri na ka zaŋ yɛtɔɣ shɛli zoog o maŋ m-bɔŋɔ maa. A gbaai lala bebo? To din nyɛ shɛm bala. Zɔri kpaŋsimi a o nya bebo. Ŋumbɔŋɔ maa a ni tooi kuli zaŋ o na ti sɔŋ, ka lahi zaŋ so na gba ti sɔŋ. Ka dee n-ŋɔri bɛ zaa n-lɛbiri a shɛhi ni. A o nya bebo? Din nyɛ shɛm bala. Din niŋ gba dee ka a buri na n-dali lan kani o maa. A paɣa ŋɔ pali nti daa buri na. Lala n-nyɛ li. A mi ni ya ka o ŋub o noli maa. Oi, n bia ŋɔ ŋun daa bi yɛli shɛŋa yɛtɔɣa. N ba bi to di niŋ yɛli la. Ya see me so na na ya. No do something before you die. Wanda darsa da shan ma. Man ya dare. Mo ka sina ba. To. Dan da kula. Bara ku ya papa ba ba na je wa. Fa na wani na pa kana so. Eh den ja chambara. An yɛn na ti mɔgɔ yɛn bɛ ti biɛhigu ni Naawuni zuɣu a nyɛ ŋun bo ŋun maa di ti niŋ fa waɣali ka a mini o ti mali gaaba ni taba. Ai n waya deemi bɛla ku soya wun ni kuli. Dagbamba ŋahi ŋahi ya ni baa ŋun gbubi kɔbili ŋun. Ai ma wa. Ka yi ni gbubi kɔbili ŋɔ ka yan wahiri shɛm ŋɔ ma jɛrili m ba. Haram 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 nɛma biɛɣu chɛma ka ti. Zee Adamu bɛni Adamu. Wa wa a niŋ. Yilla. Bɔ ka a niŋ. Amma ko be pala. Zuwa mona ni nyambo ya twa. Na mo nya ni nyambo. Eh. Aisha da gwalo ma. Wo kun so mo chon to somba kwai. Ka kara wa tumala de 5 sire. Ka da 50 sire te zantu. Do so zolo di. Eh, den ya shamba. Na ta yebo. Ti shi dan kambo. Eh. Aisha da moro mo ta so. Ada magara ayya. Ya yelli. Ma ya yede ye mo ne de man de bor ne de. I to ni chema nyon go sable. Eh. Chema. Na na barkan. Eh, yi piala mala ya to ama. Eh, ya zolo de. Ma la na kana cha yi piala. Ah, yi piala. La mala ka san mala ya de de. Ban tum silma la bla fulo. Na, inda abadio. Nda mo folo. Ai, ka wula ka. Eh, ban tum sal. Eh, wula ka. Da tuma. Zabuda. Zabuda. Ai ko ba mo. Ne ko zeni. Ka de de. N ko zeni. Ka de bo. Ko yel ma abu hum. Wula ko. Tusa yi. No ko ba ne chen ga ma shi karan wa ka ta no tusa ni ko. Ar zan la arma tuma. Anya su. Anya sankansi. Ni kanya bata. Nzara ga togo. Ya da biya ne. Ma bar kuran kun ma. Ma no ya da. Ma wala available anytime. I'm available. I'm ready. To. I'm ready. Don kurbe ko pera. Manyan ba kurma. Manyan ba kurma ma. Eh ne. Mani to la ka tin. Mani. Ndare zuwa le. Ama do ma mo shi de du ma ya. Na shi du ma yo ne ku yin jaha na girmo. Ndo ba mu yeto amanse. Buena. Nula. Eh? Malam gunawa. Malam gunawa sase. Wani soja ashibiti maa dɔkta nim ni ti yɔ 1 billion laɣiri maa mi lan kari. 1 billion. Gabali ti bi yɔ zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni ni mali kɔŋ o nyɛvili. Nima yɛtɔɣa kara bala ka chɛ ni fa ʒiya ŋɔ maa biɛɣu ni n dolli bu hali n yibu na bala ti yiŋɔ ti yiŋɔ chɛ liiga ti yiŋɔ yɔŋ ŋɔ din daa niŋ ka zama maa niŋ ka bi nyo bi ku nyo nyo mɔri maa bi ku nyo nyo yiya maa bi daa nyola n kawuna kawuna daa ku palila napɔɣu din ʒiya ŋɔ ha ti bɛ shɛli ti sambani ŋɔ ni chi daa palli mi ka bi nyo di zaa ni ʒiya ŋɔ hali biɛɣu ni man gba yɛn nyɛ binshaɣu di di nyɛma mi tom n pa zalo mi gba daa ŋɔ puli kuuri ka ni gbaari shɛm ka ni ti zaŋ ti so yɛn kpi ka bɛ ashibiti ni shɛm ti wɛsi ka ti nya yɛn dɔɣitiri maa ni bi paŋ ma. Nama belakang nama nama biar nasya. Ka yɛ wula bayan ka shɛriti. Nama ibu sama no koroma. Niri biɛri ti yaɣaya o kpirimi. Awuya, niri ku biɛra ka bi kpaŋ na. Ninsal boya bala biɛra ka di ti ʒiya ni ti yɛn waa m bili yɔŋ. Ti ʒiya saha shɛli ŋɔ hali ti dɛm bɔtɔ na naɣ kpaŋ ŋɔ niri tooi nyɛ nahi ka o da miliɔn kɔbishii. Ki ti mali waa m bili yɔŋ chani ni ti tib bara. To kpim maa chɛli o. Ka wula ka yɛn yɛli? To ka n kani maa di kani. Din kani maa n kani yɛn niŋ shɛm. Amaa pun tammi maa. N tam o. A tamla ma ni daa ti a laɣiri ka a zaŋ daa zaŋ kuna ti ko ma. Amaa leemi ma ni diri wahala shɛm diri ya. Zuŋɔ yɛn niɛmi ka o kpi. Amaa yɛli o a dama nɔri ka n zaŋ kuna ti ko. O bi yɛli ma ninni ka o daa niŋ diri zaa. To a daa niŋ o daa pɔi di daa niŋya. Ka ti maa ka buɣim di li. A ku yi yɛli dɔɣita maa ni binkɔbigu nyɛ o one billion ŋɔ n-zaŋ 1 billion n-ti bara ni o ti o Sukuli. Nyɛma a kuhi niŋ ma lala. Kabuli la ka a zaŋ nintam niŋdi ba sani n gariba wula wula ama kani ama kpiya So Yɛn sandani maa domin n daa kana ti n di a fiila ka maŋmaŋ nya kaman ka di ŋmani laɣisi ka mi lihi a dɔɣi kpɛm maa di zuɣu hali di ku bɛbiya ka bɛbiya shee m-bo sandaani a sani. Di zuɣu ka n yɛli ni n tum taali ni lala yɛtɔɣ shɛli ni daa yɛli. Yɛli din nyaaŋa, Konyuri shɛli din daa mali di ka ti kari doya maa m-bɔŋɔ. Lala konyuri maa di na zala ti nyingoli ni. N ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, m bela a mi li zaŋ jɛndi n biɛli gbariŋ maa ni mali ti paai shɛm. To yɛlimaŋli, ti bi mi ti ni yɛn nya laɣiri maa luɣ shɛli polo. A mi yɛli ti ni nyin mali laɣiri maa ka di be a sani. M beli ti mi nya laɣiri maa a sani, ŋuni sani ka ti yɛn nya li? Ti kala ti yɛn niŋ shɛm. Lala yɛli ŋɔ mi m-be kaman tam kam ni yɛri shɛm. Yinim yɛlli m-bala, Zo di niŋ ka m biɛli kpalim o bariŋ ŋɔ puuni, ka galimi bee ka to bee ka filiŋ yɛn be di puuni, di yuli n-yɛn be tooni ka naan zaŋ tiŋbɔŋɔnima pali. O zuɣu m-be, Zom Naawuni, zom Naawuni, zom Naawuni so a ni nya vili ni be o nuu ni. M-be, Zom Naawuni ka ti ti laɣiri maa, ka ti zaŋ chaŋ ti paai o niriba maa. Mafura, Naa dii suhi ka ŋmaai ba ni binyɛra. Mafura ti tamla ni ti ti n sandaani ka sɔŋ ka a sɔŋ ti ka mali suhugarigu ŋɔ. Mafura zom a ni puhiri kpɛma luɣ shɛli maa, ka lihi bɛ ni laɣim dɔɣi a min o la zuɣu. Ka lihi o barigu maa ni ka o nya alaafee. Di zuɣu ka ti tammi ni ti gbaagi a bahi ka so pirila a ni yɛli ni laɣiri a mali laɣiri din ni tooi tib o la zuɣu. Ti suhiri a maŋ. Yi ni labina ti zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ma ti viɛli zaa. Naawuni ni nyaŋ li ti ti. Tibili din be Naawuni sani. Eeh! N noya yɛrila yɛtɔɣ shɛli. O ni daa pun kani o daa yɛli li mi ni n faami o ma nyɛvili bahi. Man ku tooi fa so nyɛvili bahi. Naawuni n-fari nyɛvili bahira. Man ninsal ku tooi fa o ninsal kpee nyɛvili. Ka n ni pun yɛli maa, Naawuni n-nyɛ nyɛvili Duuma, ŋuni n-nyɛ vuhim Duuma, ŋuni n-liɣira, ŋuni n-tiri vuhim. Hal laɣiri maa ti yi zaŋ li sɔŋ, ka Naawuni bi zaŋ nyɛvili labisi tiŋbiɛli ni ku yiɣisi. Laɣiri maa mi yi bi lan kana, ka Naawuni yɛli ni m biɛla yɛn yiɣisimi, o lan yɛn yiɣisimi bee bɛ gbaai mi ya yɛtɔɣ shɛli. Bɔndali ka di ʒe ni laɣiri maa kana. Laɣiri maa, o yɛn ni hali di bi tu ni di paai bakɔi gba. Tɔ! Kamani zuŋɔ ni biɛɣuni yo. O Dagbaŋ ni kom yoliya. Yirisa nyɛ yuŋ maa ka Yirisa kpɛm ŋɔ. Naawuni zuɣu yi ni kana ŋɔ yi naan ʒi laɣiri maa shɛŋa shɛm. Amaa yi dila saha biɛlifu. Asibaasi mahili ŋɔ dama bɛ ni yɛn ni asibaasi mahili yuŋ maa ka n sa ʒiya. Payi mi ti sunsuuni ŋɔ na paɣaba maa bɛ ʒiindila n-tɛhiri laɣipaŋda. Bɛ banki shɛli din mi tiri ba laɣipaŋda maa. Lala banki maa ni di manija maa na kani ka bɛ na leei n fooi bɛ tuma biɛla. Amaa yi mi niŋla kpihi kpama kpakahi bɛ mi mi ti ni ʒi saha shɛli kpakahi ni duri gaa shɛm. To ka bɛ magaʒia maa sa kpɛna ti paana bɛ ni wum kpihi yɛla shikuru shɛm ka di bɔri laɣiri. Asibaasi ŋɔ kaman kpa lala laɣiri maa n-yi ti piripiri ti ba, dama n soli maa chani din na dee m pihigi li mi zali goli so ŋun be puuni goligoli ni. Man sa ku zaŋ ti ba ka ti ba goli. Man pirili ti ba asibaasi ŋɔ bɛ bi zaŋ chaŋ ti da kpihi tum bɛ tuma goli so ŋun be puuni ŋɔ. O biɛɣu pishi mi chani ka bɛ labisi n laɣiri ti ma na ka n chaŋ ti da. Ka chɛ din bɛ ŋɔ na na ti Bɛ mi ka zuŋɔ ka ti yɛra m biɛli barim maa yɛtɔɣa. Iin, mi daa yɛlimi ya, yi daa yɛn ka yɛn ku niŋ ka n zaɣisi ya yɛn zaŋ lala laɣiri maa chaŋ soli. To puɣi yi ka labina ni zilim balli ti zaŋ yi suhu sɔŋ tiŋ maa. Ka yi yɛli ŋɔ laɣiri maa yi bi kpɛri ŋɔ naan yihi ti ya, amaa asiba so man kpali piriti bɔnzalinima. Man gba zaŋmi tira ni n deei yɔri di zuɣu. A yi ti miliɔn dibaanu yaa, a sula tusaayi ni kɔbisinu di zuɣu. To man laasabu ni piri laɣ shɛli ti maa, bɛ zaa yɛn laɣisi ka yɛn pahi tusaayi ni kɔbisinu, tusaayi ni kɔbisinu, a lan nyɔri ka yɛn nya maa. To ti ba ti ni kuli niŋ suɣiri o bia laɣiri maa yi ti labina laɣi nyɔri maa ka m paai paai hali di yi bi paai gba yaa ti ni kpe jiŋa ni n niŋ fiisabilillahi n zaŋ pahi bee wula. Ka chɛ bɛ ni diri maa n naan kpuɣi ti nya ka lala n-dii bala. Pirimi ti bɔnsalinima. Ban biɛli bari ŋɔ Bɛ ni yɛli maa bɛ yɛli gbaai ma la nampɔɣu yaha. M biɛli ama Bɛ shɛba puli bela di puuni. Bɛ shɛba bihi barigu bɛ binshɛɣu kam bɛ daalaafee be di puuni. Ni bɛ yi bi niŋ bɛ yi bi chaŋ ti da kpihi maa na ti niŋ bɛ shɛba ku di. Ɛhii kaman bɛ n-ti ba. M biɛli zom Naawuni dan shɛba yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Piinim maŋmaŋa ka a wum ni Dagbamb ni ni sara yi tiɣila dundɔŋ ni. Ka naan yi sambani m-beni, ka a mi yɛtɔɣ shɛli din mali ti kpiɔŋ ŋɔ, ka di nyɛla nyin nyɛla ŋun dab faarigu sambani ni, a pa ŋun dab faarigu Eeh, alama. ka a wuhi Dagbamb ni ni kpukpaliga, amaa kpukpali waɣinli di mahim lurila katiŋa. To kpukpali waɣinli n-nyɛ ma, mahim lurila katiŋa. A ni daa yɛn ni sara yi taɣila duu ka yi zuɣu, amaa so mi kul niŋ sara saɣim bee n-kul duɣi bindirigu n-kpuɣi yi ti kpɛri sambani ni ka bi tooi yiŋ ni, a na ʒi n-nya li? A na ʒi n-nya li? To ka taali n-nyɛ li? Ʒilim diriya maa. Wula ka yi kana yili ŋɔ ka yi yɛn ku niŋ? A ni chɛli ma n-ʒi duli saha m-bahi di boli naa maa. Man bee yɛn ku ti di lan kanimi ka n yɛli kula yi zaŋ laɣiri maa na ka m paai paai laɣi nyɔri maa ka ti zaŋ ti di naa pala yaa yi chɛli ka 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 di di a ni zaŋ a ni zaŋ ku kahi n kali ka a zuɣu kpi nyini ŋuna ka a zuɣu ku kpi a ni zaŋ shɛli kuhi ka na yili ŋɔ n-yiri ka n chana n-chani maa, a di zaŋ li kuhiri chani jiŋa ni bee daa ni ŋɔ a di bi nya daɣiri maa pirigili fi sabiilillahi ŋɔ a di bi nya ka mi ni tama ni zɔri Naawuni pa bɛ sɔŋdi barinima pam. Ka nyɛ ŋun daa yɛli maa bɔ yi di a yɛla a kuli zaŋ a kpunkpama ŋɔ kpe tamali daa ŋɔ ni n-kpa a ni shɛŋa a tooi difti kpalansi ayi. Ka o kpalim ka ku zaŋ zaɣ yini pa kpe ka zaŋ zaɣ yini pa kpe. A suhu a ka a ʒi zaɣ yini pahi. A ni yɛri maa, ŋun maŋmaŋ gbubi barilim maa o mi n da ariziki shɛli din kpɛri ni. Di nyaŋla n gba yaa. Amaa hal a ni chaŋ luɣ shɛli polo na ti bo laɣiri, bɛ bo na yɛn bɔŋɔ ni n yuya, ka yaa ka za beni ka a bi nya laɣiri o sani, ka yaa ka za beni ka a bi nya laɣiri. Ma mali laɣiri. Ninkura n-daa yɛri ni daŋ yi pɔri ka mali alibarika, di soma. Naawuni zuŋɔ ka n yɛli. Bɛ yɛlimiya ni daŋ yi pɔri ka yuri taba, ni di gari daŋ shɛli din galisiya ka yina mali tab pari talima kaman ti daŋ ŋɔ maa. Sokam mi yɛn ʒinila o tuma maha, sokam tuma n-dir o. Bilim dira maa n daa kana kpe, wula ka n daa yɛli, Zaŋ li niŋ a zuɣu puri ni yiɣisi. Man ku zaŋ yuui ti n zuɣu ka piɛbi n noli. Nyama, m biɛri ku yɛn mi ku niŋ ai, o suhu kuuya pam, o ku niŋ. Man suhu kuui gari kurum wanzam nini. Man suhu kuui gari kurum wanzam nini. Naawuni beni. Yi bi nya bɛ ni voori tapala maa shɛm maa, wanzam kam ŋun nini kuugi, o voorila tapali. Man suhu kuui gari kurum wanzam nini. Man ni doli shɛm. A baŋ dirigi ŋɔ dee di nyu ka ti bi kuli nyaŋ ma mi zaa. Dirigi bo m-bala ti malisi la. Wula bala? Abin bala. Eh? Ka nyɛ bini bala? Abin zɔri. Abba, abin zɔri. N bɛ hankali ŋɔ ka kanna. N zaŋ tiŋ ka n mali biɛŋ kpuɣi bini na. Ka sani kana daa suui nyura. Ka ti yɛli tab yɛlimaŋli, bia so a ni kul lihiri ŋɔ, o tooi nyo dirigi o mali nyina, o tooi nyo dirigi o. Kul ta ti yɛli tab yɛlimaŋli, nyini n-yɛn nyu, a gba yɛli, a gba lala bebo. Nyama, a nya, a nya yaya zaŋ dirigi maa na. Ka nyɛla bɔɣa yɛn niŋli, m mali a kali ŋɔ maa, o tooi nyo dirigi maa. O ku tooi nyu o mi gbuni, a yɛli a ka a zaŋ ti ti. Kpansaa du gba a bi zaŋ ti ti. Zaŋ binluŋ pili a yɛtɔɣa maa. N ku zaŋ binluŋ pili. Lala yilli maa n-su gali pam. kuni ŋɔ ni kuni Maa mi ka n bɔri din bali yɛtɔɣa. To n zuɣu di gbaai maa kpɛmya. Ka wula kpiri kpiri ya maa. Wula. O shiri gooya. Ana ka o vooi maa. O gooya. Lala. To din nyɛ shɛm yaa a ti ya biɛ to chɛma n so kara sani n so kara. Wula ka a ka bɔri ŋɔ. Yɔ zaŋdi laɣa ti Laɣiri. Laɣidali. Ai, din laɣiri o pihili maa. O pihili maa. Nyama de a ni bi kana bia ŋɔ na foma chɛ o ban kparimbula ka n fooli. Kparimbula ka n fooli. Ai, sheje n kani ka a vooli. Bini ŋɔ di bi pihira di darimi. O bi chaŋ ŋɔ o dalim maa. A gba bi ka o paɣa ŋɔ ni fɔbili fɔbili shɛli maa bɔŋɔ laɣiri. N yi kpɛrila na ka din tu ni dee a kpɛ a yi kpɛrila dee yɛtɔɣa ni shɛm bɔŋɔ. N nini taɣi pam ka a nyɛla zɔsimɔ. Di malila laa a chaŋ ka a mini a zo mini o paɣa ti ŋmɛri naŋgban kpee di malila a yɛn kpɛ din ni shɛm. To laa ka n yɛra maa. Yɛtɔɣa ŋɔ maa a ni mali li wahiri gindi shɛm ŋɔ maa, di ŋmanila a malila nia biɛri sani ka mini kpamba ŋɔ. Ti di laa ti a daa kpe din ni shɛm, mini paɣa yɛtɔɣa la maa daa kpe din ni. O ni mali la. To gba yɛn mali ya ŋɔ maa, o mo laɣiri ti o shiri. Ka pala Naawuni zuɣu yi bi mola shɛli. Hey! Hey! A nya ti ni be fom ŋɔ maa, a mi ka mi yili baɣili ŋɔ ti malila gaaba ni taba. Bɛ baŋ zaɣ shɛli ni ti fi. Bɛ baŋ zaɣ shɛli ni ti fi. Yomla laɣiri ŋɔ ka a shili wolimsi. A nya ya? Ti chama. Ti kuli dee. Ka m be a sani La. Chuɣu ka de chuɣu pupu ka baŋ ni n daliri paɣa shiri nya a kana ti nyɛ li a sɔsibu ŋun o paɣa ni mali gaaba ka yi karili ka jaŋla yɛtɔɣ gbuli ka niŋ maa yɛtɔɣ gbuli m-bala. A yɛ ti paɣaba ŋɔ yaa o daa fikiri m bala a ni di laara a bi yi kapto o gba bi chaŋ o biɛni o biɛni o laa bala o biɛni o daa bi yi o daa bi chaŋ o biɛni o biɛni a laɣ o biɛni a nyɛ ya Naawuni ni mini a barika niŋ nyama chama chama zaŋ chaŋ ha na chama ma de ya di bala chama chama Abba naa, ka daa ku wum ti ni yɛli shɛm. Zom a Duuma Naawuni n-saɣi ti ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Di pala n nina zuɣu ka m bɔra, n kul bɔrimi n suhuyiɣisili puuni ni n niŋ amiliya kpɛhi n dundɔŋ ni, ka tim ka a niŋ ma. N suhu ku gbaag a, di zuɣu ka n chani doli a ŋɔ. Di zuɣu zom a Duuma Naawuni ka saɣi ti ma. Suhu gbaabu n-nyɛ li, di pala tim ka a niŋ. Mani bi na kpɛna yili ŋɔ hali ti gbaŋ tuuli. A ti niŋ shɛli ŋɔ. Inja, force n-nyɛ li. A yɛn mirisimi mi ka n saɣi ti a. A ni niŋ binshɛɣu a ku tooi chɛ ka man saɣi ti a. N suhu ni gbaag a. A ku chɛ ma di sayo. Bɔra bɔri yili ŋɔ. N daa ku kani hali nti gba shɛm ŋɔ maa, so ni yina ka ŋuna gba shɛm maa, man lee nyɛ o wicked person bee bumbɔli bala? Bɔka bɔ ka a niŋ ma? Naani, ka laa n-nyɛ li, m bɔrimi ni n zaŋ a leegi n daamiliya paɣa. Di zuɣu zuŋɔ ni kana maa, n ku bɔri ni a ti ma n suhupiɛlli lahibali, ka n kuli yiŋ ti doya ka mali suhudoo. Dindali maa ni daa taɣi a zali palli maa zuɣu maa, ni daa kuli n nimbili daa kpuɣi. N daa ku tɛhiri a zuɣu hal ka n dufɛli ti mahigi nintam. Di zuɣu zo Naawuni ka saɣi ti o. Man ti ma suhupiɛlli lahi ŋɔ. Ka n kul n ti mali suhudoo. Naani, dapaɣ shɛli a ni kul niŋ ŋɔ, di kɔŋko din tooi tim a suhudoo shɛli. De, de, silimiinsi ŋɔ yihi tima na ni di saɣim ti bipola ŋɔ. Ka bɛ de, bɛ bi yina gbahiri ba fiɛbiri ba ka nyin paɣa ŋɔ ʒe walansi ni yɛn ni di bɛ ka de bɛ bi mali ni bɛ niŋdi ba shɛm. Ma din ka n daa yɛli ba, nachimba maa ni daa kamaana, di daa tu ni bɛ kpaag o teesa maa ni n-ti luɣ so din ni, n-ti luɣ so zaaha din ni ka nyɛ ŋun yɛn bɔri. M bi luɣ so la wula? Ka di nyɛla a daliri nyɛ dini? Ma polo bela din ni. Luɣubu din bɔriba polo ni bɛ shɛli. Din tooi kuli niŋ o gba din ni. Bala pumpɔŋɔ bihi o baŋ. Bin pala bɛni. Ko zaŋ zuɣusaa na wula yiri maa. A shɛb ku so shɛm maa. Ka sula saba na bi yo. Ma de na kɔhima piɛɣu la liɣiri la ka yi maa daa bi bo zaa ka ti zaɣisi o boligu kpuɣibu hali ni zuɣu. Ee oi! Oi! Ya! Oi! Yaɣisim ka nya! Oi! Aisha! Oi! Ee n nya! Oi! Aisha a ba somsi m-bɔŋɔ! A ba somsi! Eh, chama eh, chama chama bonyo bonyo jama wumba M mini a zo simli maa. A daa yaa yɛri ma, a yi ku yɛli ma chɛrilim, ti ku ŋmɛla taba din tu ni bɛ ŋmɛ shɛm. Ti ku tooi lahi A ni ku zaŋ bia ŋɔ maa zili yɛli ni di o suuna sama na bi yɔri naa ŋɔ maa, zo maa duma ya Naawuni zuɣu. Bɛ di tu ni a yɛli lala bia ŋɔ. Zaŋ bin laŋ pili di ka taali. O ni chaŋ Anjura o piribi sani. Anjura ha ka o chaŋ. Maa jura ka o daa chaŋ. Ti tali. Ka ti di ka n jaŋ gba di dee din bɔŋɔ ŋuni ya ee dee a ni niŋ jɛrili n shee maa kaman zabili bala. De damo. Damo. Di chaɣa pam kani ni. Damo. Na lama. Anya kɔɔri. Anya kɔɔri yimna. Wula bo kɔɔri. Ka sarari. Ka sarari. Da ma ami chaɣana ŋuna. Ka pɔhim ʒe. Ban le de zuŋɔ daba yi saa maa na nyɛ. Bari zuɣu a chaŋ ŋun puhi ti ka chaŋ haba. Wai wai an chaŋ ŋɔ. Oi oi mbo mbo. To yi kpɛrila ŋmahi maa bia gbuna ka o kuli ŋmahi limi din tu ni bi ŋmahi maa o kuli yiɣimi nyaɣili n gbaali ka chɛla chɛla a ma ŋun ʒi a bi a bi a bi bela duu maa wum shintɔni maa ni niŋdi maa. N gbubi shintɔni din ni niŋda. So o ni ŋmahim maa ka a niŋdi li? Ee, o ni ŋmahim o la, n gbaag o tam ti mo maa ka a niŋdi li. Man ku saɣila lala gba. Man daa taami ka yaa gba yina ti taami. N a nya yaa mini a ninkuri doli ŋɔ maa, o zo nya, zo ŋmanila zo. A nya a mini o, yi ninvuɣ yoli maa di zaŋ yɛlli paari ma. Ehe, ehe, m ba Sheeje, n ŋɔ yaa. Ku yɛlila Sheeje, domi ŋuni n-nyɛ o Sheeje. Ka a mi nyɛ daa doo. Ka nyini ŋɔ nyɛ daa Nyama, a paɣa maa wa nyaŋa. A paɣa maa nyaŋa, a paɣa maa nyaŋa, man pa ku tooi niŋ ma lala yiŋa. Ba sheja a ku tooi yɛli ma hɔ. A yi yɛli ti yɛli ni dee m ba ni nyɛ sheja ka o nyɛ daa tuuro maa, sheje n-ta ka mahim bi biɛhili mi. Dama n yɛm ka o ni daa nyɛ sheje dɔɣi m ba sheje. Ŋun dɔɣi ma sheje, ka a ti sheje tuma. Ti ni nya shɛm bala, m bi biɛhili mi. A nyaŋa a yi dali a ku tooi zaŋ li nya ma ni. Sheeje. Di zaŋ li paai ma. A nya a zaŋ a ninkuri siri shɛli ka nayi ŋɔ, a bi deeri li. Ka laa taaba n-yɛn faagi bahi yuŋ ŋɔ ba ŋɔ. Yuŋ ŋɔ cham ti bɔŋɔ. A nya ti yɛn niŋ shɛm maa. Wumma, a nya ya, wumma, kpɛm yɛtɔɣa maa ni. A mi ka di, man mini ya ni kpalim be shɛm ŋɔ maa. Man mini ya ni kpalim be shɛm ŋɔ maa, daŋ n-kpalim ti. Di pa ni zo simo yɛtɔɣa n-kpalim nyɛ li. Dee, a gosi baɣa yɛn niŋ shɛm pala bo. Dee, dim suɣulo, dee, dabu maa, a wan yɛli yɛtɔɣa shɛli maa diɛma n-nyɛ li. A nya ya, eh, a kɔhi ma dundɔŋ ŋɔ puuni, a gba zaŋ li mi yi sambani. Man wubi na bala. Man wubi na bala. Ka bɛ bɛ gbubili mi kɔna kam. Ban gbubili kɔna kam maa yaa. Bala bi laɣila ŋubila n yisa. Eh, je maŋli ŋuna. Salama. Ka shia je, eh, de niŋ salama alaikum. Lamana, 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 lamana. Bin ŋma chɛri lana, lamana, lamana. A nya a ti ŋmaŋ shɛli a mali maa, di mali li kpɛrila yirigu, chaɣiri niŋ a lahi, a wumya. Abba, n wumya. Di nua tiligu Abba, ka niŋ a bahigu. Abba, Nira, Abba. m bi deeri. Di ku zani maa. Di zani, di zani. Chɛba, chɛba, chɛba. Kuli wɔɔna maa ŋuna, yuŋ Wai Abba, eh, Abba. Eh, Abba, paɣaya. Man pa kuli lɛbila yɔyɔyɔ ka o kpɛra. A nya a tiri a bi chaɣi paari ma maa. Eh, a tari ma po dundɔŋ ŋɔ ni, a kuli a takahini ku be yi ŋɔ zaa ka yi ŋɔ zaa miri ŋɔ, a a a a saɣiya ni so yɛli li. N nya nyini bi bahiri ŋɔ ni, nyini ka bukaata doo shee. Bia ŋɔ maa gba Naawuni ni zaŋ o mali ma la sara zuɣu. Ka o yina ka a zaŋ a zuɣu ti ka o miri o ŋmarita. Bɛ ni lahi ka kpe n-niŋda ka bɛ gbubi li yiŋɔ ka mi la shiri. Yi ninvuɣ joli maa di mali yɛli paari ma. Ŋɔ maa ka a ni bi ka yɛli ka n nyaŋ a maa, nira. Luŋ ka a pa ku lɛbisili niŋ doo ka ti o. Atuma. Na, niambie Jalanga. Na, jira yo. Jira gafara, gafara. Jira. Jira. Kalma ka ta kama na. Alaafee ka pa alaafee. N niŋ ka alaafee ka ti zaŋ chaŋ ashibiti. Yaaba, m ma ni niŋgbuna maa di niŋ kpɛm pam. Shee n-nyɛ m ma ni niŋdi wahala shɛli. Yaaba, ni zaŋ o chaŋ ashibiti dɔktanima ni boli laɣ shɛli yuli. Niŋdi ni yɛn nyɛ lala laɣiri maa n-zaŋ chaŋ ti tabi ti lihi ma niŋgbuna maa. Di ni ti kpila saha bihi ŋɔ, dama zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni, di ti bi be lala laɣiri maa ni ma ni kɔŋ o nyɛvili. Yaaba, di zuɣu ka n kana maa. N kamina ni ti paagi a, ka yi sɔŋ ma ka m ma yiɣisi o barigu maa. Yaaba, ni shee ti yo 1 billion. One billion. 1 billion. N ku ʒiya ŋɔ maa ka a zɔri kanna na nti niŋ wula? Na nti taai lala laɣiri maa ka a chaŋ. Ka a ni lihi ŋɔ maa ni tooi niŋ lala laɣiri maa taai. N ku ka lala liɣiri. Man ŋun ʒiya ŋɔ maa ni man ŋun ku zɔri dɔɣiri ku ne ka n ŋɔ hal kuli jɛnjɛni di kani ka bɛ zo n-gili ka zo n-kana ni a ku yɛn mali ma n-sawira bee o? Ma a ni liri ŋɔ maa naɣ kpa shɛli ni daa mali maa ni naɣ kpahi maa sali la kani naɣ kpahi bimi naɣ kpahi mi bimi bimi di kani. Yaa ba paɣa n suhu ni, hal a ti nyɛ dala ti ma. Ni a chaŋ ma pirisari ka o ba zaa nyɛ shɛli ti ma ka n zaŋ chaŋ ka m ma ti yi. Yaa ba ka a nyɛ ma ni diri wahala shɛm. Zom ti Duuma la naa ni tuɣili mini n bia ŋɔ Naawuni ya. A yɛn kuhimi ka di wuhiri ka di ŋmani a ŋahibi m-mali ma ka jɛndi o taha. A mi ni lihi ŋɔ maa biɛhigu puuni, ninkura n-yɛri maa ni piɛɣu kɔbu maa ni be o niŋgbuna ŋɔ maa woligi pihigu, amaa kɔbu maa ni limsi maa bi yuli ni daadama mi bi mi ni woligi pihiri piɛɣu. Wumma, wumma, zom ti Duuma la naa ni tuɣili mini n nahiŋgu ŋɔ ti ma maa wumya. Naawuni ni tuhi alaafee maa wumya. Naawuni ni tahi faako na. Tɔ amaa n ni yɛn yɛla shɛm nyɛla yaa, zom gili ya. Ka n gba yiɣisi zo n-gili ni kana ashibiti maa nti kaag o maa o nya n ni o daalaafee maa ni chaŋ shɛm yaa. Ni zo n-gili, n gba ni yiɣisi ni zo n-zo n-gili ka ti nya nya. Naawuni ni yihi li polo ti ti. Naawuni ni yihi li polo ti ti. Ka daa pun tam di shɛm la. Silimi maa be yili shɛli ŋɔ, m ma mi li tam. Zuŋɔ ka o kpe n-kɔŋ o nyɛvili, ka a ka a yɛn niŋ shɛm ka o yiɣisi li. Amaa bɛ yino maa tima ŋɔ ka zaŋ a ti moliya m-moli ni ba yili tima ni o ke zaa mini yi man daa be yino tima ka o ti kahi laafee kam ka ka o di yɛn kana ti lihi o zuɣu bee n-taai ka a zaŋ chaŋ ka bɛ ti lihi o daalaafee zuɣu ka a yiɣisiri ma saɣila. O daa ti ma ka vɔri gbubi ni. Yawa bi yuri mi ka yɛli lala maa. Bila mi ya ni yɛla paɣa so. Oo, Naawuni zuɣu fa, o daa kul yɛli o yɛli o ku bɛ yili maa tima ka zaŋ ma ka zaŋ ma kana ti mooni ninsal ni daa wum la n daa naan ku to yili ŋɔ ni n daa naan bɛn diri n takahi. Yawa ka yɛli o bi yɛli. Nyin ku tiri a zuɣu yɛli yoo. To yɛn yɛla mi a yiɣisi chaŋ maa wumya cham ti nya nya a yi chaŋ a ya paɣa sani o nya shɛli ka chɛ ma ŋun ʒe ŋɔ maa ka o jɛnjɛndi kani. A chani n ya ni ni kana ti kaagi ya ee yiɣisima ni ni kana ti kaagi ya. Zaŋma lɛbi liɣiri yaa zaŋma lɛbi liɣiri n ni pahi suɣili nya bɛ n ya ni ni kana ti kaagi ya. Dunia nima zomiya ti Duuma la Naawuni nyamiya bɛ bihi tiŋmaŋ. Naawuni nyamiya bihi tiŋmaŋ. Ka daa nyɛ ni kuhimi maa, o biɛri maa di na, di o biɛri na di o. An ku kuhi kuhi shɛli maa, ka di o doo maa di o biɛri na di o. To ni kana ti nyɛ o Naawuni. Ee, a chɛ yin kuhi Naawuni ya, ni kana ya, ee, ni ni kana, ni ni kana. Chama, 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 ni kana Naawuni ya, ni kana. Poi. Woi. Asia. Woi. Tata ya nya kima to ne ka yin lihi maa ka tɛhiri tɛhi shɛli yaa Naawuni gaafara n gba ni dolisi la maa wumiya ni doli na chama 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 waja huwa ti ŋmara ti ŋmari bila zom ti duma a shiri ku ka ti yɛli ni a ma kpɛŋɔ ni a ma doro ka nyin yɛli ni doro ŋɔ Kaman na yɛra ni ni kana ti kahi o, ka di lɛbigi mi nintam kumsi ka a kuhira, Munaafiki bila, munaafiki, to wari ha nimaani, man zaŋ lari na ti kahi o ka nya yɛlli bee o ni ku kana. Kabuli la ka a zaŋ nintam niŋdi ba sani n gariba wula. Wula ama kani ama tuya. Wow. Wandani. Oh, Jalla Jalal. Yi tɔ guli ba, a chaŋ ti yɛli a yaba. Ehe, tɔ pumpɔŋɔ yaa. Eh, chaɣ n guli. Nimmohi bɔhi ka a naa yiɣisi. Dama nimmohi m-baai ti maa. Eh, zani ma bɔhi n suhiri o bɔhi n suhiri o. Dama binshɛɣu din niŋ m-paala ti zaa. Naawuni kpuɣim mi na ka ti niŋ ti ni ti ka niŋdi li shɛli, ti yɛn zaŋla Naawuni nam ko ka kpuɣ o ni o ni ti ti pini shɛli maa ti teeya m-paɣi Naawuni. Din beni yaa, tim suhi o. Laɣ shɛli be a sani? Laɣ piɛlli shɛli ka a sani? Ka ŋɔ yaa, to zaŋ ka m-paɣi. O yiya maa di gbana shɛli bɛ o bi zaŋ di gbana shɛli taai mini saafi nim maa shɛli ka taali shitɔri maa zaa o bi zaŋ di shɛli taai to di pa taali cham ti yɛli a yaba chama cham ti yɛli a yaba n kanna n kanna ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm yiɣisima ka yi di laa a di kuhiri doli kuna maa. To a yɛn ku lan gba pahi boo, a yɛn ku lan gba pahi to di ka nyin di tu ni bi tim na gba o ku doli chaŋ ti yɛli a yɛla ka a kuli ya n kani. Wula Naawuni zuɣu ni ŋuna a saɣim ni n suhu pam. Ŋun yɛn niŋ bia n-lahi maa o yɛn kpimi. N yi kul kanna yino shee kuhigu maa ka a zaŋ li kanna. Ahi man jɛɣu niŋdi shɛm maa, bɔ m-bala? Fɔnvuri, fɔnvuri maa wumiya, fɔma, fɔma. Eh? N zo n-gili. N nyɛ laɣiri maa. Kamina ni ti yɛla. Ni ma kɔŋ o nyɛvili. Ashe kani. Oi, na won ko tene na kaya. Oi, chara na won zo man kumsi ka te kuhuri ŋɔ. Eh? Oi, Asha. Niŋsim bo ka ti niŋ ti shɛm ŋɔ maa. Fɔnvuri maa wunya. Fɔma, man kumsi m-bala. Maa wunya, man kumsi m-bala. Ka a kumsi ka a mali kumdi maa. Oi, ka a lu di laa ni laa ni. Oi, Hajiya. Din be di ni ka kana ni ti yɛra. Pumpɔŋɔ di lɛbila yi dali. Yi kana ti bahi ya ni ʒa ka ma ni maa. Hajiya kani. Kai ti nimbili faya. Ti nimbili faya. Ti kpahi suɣulo maa wumiya. Eh? Kpahi suɣulo maa wumiya. Ni tin kana ashibiti maa ni maa wumiya. Zoon suɣulo di kuhira. Ti niŋ kumsi n-nyɛli ka nyɛ kumsi n-nyɛli. Zom ti Duuma lan Naawuni, a ʒi a shikuru yɔhim ti ka chani chani shɛli ŋɔ maa, a mali yaa. M pa taali ni bɔ kahiŋgu maa, maa wumiya. Ni bɔ kahiŋgu kana ŋɔ maa ni, maa wumiya. Ka ti simsim ŋahiŋgu maa, maa wumiya. Ɛɛh, fɔnvuri maa wumiya, ni bɔ kahiŋgu na. Naawuni gaafara ti sɔɣ o naagi ti niŋ daba ata ni a suhu maa dali ni bɔ nyaɣ ata lan labina yiŋa, maa wumiya. Suhu maa dali Naawuni gaafara ni bɔ nyaɣ ata, ni bɔ nyaɣ ata ka ti kana ti mali a ma kuli. Ka tiri n kuli m-bala maa ka nyɛ kini n dini m-bala. Ti a ʒiya zom ti doli yili ŋɔ a sɔŋsimi nyini n da yili ŋɔ tim. Niŋsim kam ti yi ko n kuhi nyini ka ŋɔ ti ka ti paai ti a ʒiya n ŋɔ sam yo ka n zaŋ yo ti ka ŋmaligi. Tini tini ti ban bɔŋɔ maa tini n daŋ a kambu. Baa tini n nyɛ ninkura ka dɔɣiya a ʒiya tini n nyɛ ninkura ka dɔɣiya. Ka tinim ti bi daŋ ŋmaligu ka a daŋ na ŋmaligu a ʒiya eh Naawuni gaafara yɛn bola kahinga eh n kana nimaani n ti bo simsiri suŋ ka ti zaŋ simsi a ʒiya ti niŋ daba ata naagi eh kuli maa ti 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 suhu kuli maa yɛn bola nyaɣa ata nyaɣa ata ka yɛn zaŋ na Naawuni gaafara ti ku difi ti daŋ maa ni ka naɣila ʒiri n nyɛli Ka naɣila ʒiya ka ŋun daa sɔŋ ti ka ti nya daba zani ti zuɣu ŋɔ maa, ka o ti yɛn niŋ ti niŋsim shɛli ŋɔ ka ŋmaligi. Naawuni gafara zaŋ chaŋ daba ata maa, ti yi niŋ daba ata nyaaŋa, kuli maa yi chaŋ suhi nya ŋun yɛn bo nyaɣ ata. Ka ti kana ti mali kuli maa, ka zaŋ o nam baŋ na kamani a ʒiya gba mali nyaaŋa. Laɣifu kam, liɣiri kam din yɛn di maa yi nuu lahi ka di puuni. Ti ni dini m-pa nyɛli maa ka yi di li. Ti dini nyɛli. Naawuni zuɣu ti dini nyɛli kuliŋɔ maa din malibu ŋuna man yɛn chɛ ka ti mali li ni yaa. Ni wuhi liɣiri nimaani ka bɛ baŋ ni kamani a ʒiya ni be so maa ti bɔr o. Naawuni gaafara. Amin. Dagbani n-nya ka a nyɛ musulimi. To. Ka Naawuni larigi a ariziki. To. Nyaba. Ka zaŋ m biɛli nyɛvili n-zaŋ dahim ma. To. N ŋahiba ka a tuhi. Ŋuni m bi yɛri ni mali kuli maa? Yɛm bi yɛri ni ni mali kuli maa, ka lala yɛtɔɣa ka m mali yɛri o maa. Ŋahiba, m biɛli ni do tiŋa di daba ala. Ŋahiba, ka bula ka bia ŋɔ kana ti yɛra m biɛli bari ni yɛtɔɣa. Bia ŋɔ n-daa kana ti yɛli m beli bariŋ yɛtɔɣa ŋa ba, nyini maŋmaŋ n-daa kuhimi nya ŋɔ ni a ka binshɛɣu, a ka naɣikpaa, a ka sampɔɣa bee o yɛn ni a kɔhi amaŋ n-kana ti ti ba beli, a daa yɛlila a yɛtɔɣa. Zuŋɔ ŋɔ ŋa ba, nyini n-wuhiri ti a ni mali buni shɛm. Dagbana, Musulimi, ka Naawuni lariga ka zaŋ nyɛvili dahima n-ŋa ba ka di ŋa bula ka bia ŋɔ kana a sani ti bɔri sɔŋsim m-be daalaafee zuɣu. N-ŋa ba ka a kul nya o kpe ŋɔ ni a ka kobo, a ka sampɔɣa. Yɛtɔɣ shɛli bee ariziki shɛli a ni daa yɛn zaŋ faai a ŋahiŋ maa nyɛvili n-zaŋ ti o. Zuŋɔ ŋɔ, dini ka a yɛn naan yina ti wuhi o kum nyaaŋa ka bɛ baŋ ni kaman o daa mali niriba. Ka baŋ ni kaman o nyɛvili daa niŋ talahi ti a, ŋ-ŋab o lan be a. Oo, ka daa yɛn mali bɔɣu gbali ni a ka a ti fili ma yili ŋɔ bee? A ni mi ŋun ka bia fili ŋɔ mini ba. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, bia noli yaɣibu chɛ ka o bi. A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka daa lan daa bi kana ashibiti maa nti ka a o ni o daalaafee ni nyɛ shɛli. Ka daa lan daa bi zɔrimi gili ni o daalaafee zuɣu bee o. Ka zaa ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ taali ka yɛn zaŋ li bɔhi ma yɛn niŋ kpali kom. Ka zaa ni yɛn niŋ binshɛŋa maa ka di maa daa shɛ ka di yɛn liri maa. O ni shiri ku doya dɔri shɛŋa maa, yi bi ʒi kahiŋgi kana, ka daa bo nia ka ti zaŋ mali kuli ŋɔ maa, a tɛhi ni bɛ ku zo m nina zaa nyaaŋa? Bɛ ku zo m nina zaa nyaaŋa. To a yi yɛli yɛtɔɣ shɛŋa, a bɔri ni a yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, ti ni nya ninkura, ti ni yɛn kana gbaai gbaabu kuyili maa, ka daŋ maa daa shiri biri, ka a ti kana ti yihiri ma ti ni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ŋaba ŋɔ bi saɣim bɛ sabibu. A ni kali yɛtɔɣa shɛŋa di shɛli bi saɣim beli sabibu. Nyin maŋmaŋ yɛli ti ni beli ni taba shɛm biɛhigu puuni, ka ti bɔri sampɔɣa ni o faai nyɛvili, ka a mɔŋ ŋa ba. Yi Dagbamb ko n-ni tooi tibigi kum n-gari ŋun mali nyɛvili. Ka zaŋ o ni daa da yili ŋɔ maa ti ŋɔ maa, ka a ni mali o kuli maa yoo. N ni mali o kuli maa yoo. N dee yiri n nuu kuli ŋɔ ni a ni bɔhi ti ma. Naawuni dafa ŋɔ pɔri pɔri maa yihi n nuu kuli ŋɔ maa, a yihi n nuu kuli ŋɔ malibu shee. Yaa pɔri pɔri ŋɔ shee ŋɔ maa, ni a yihi ni a yihi n nuu malibu kuli ŋɔ shee. A nyini bi tia ka bi ya ni ka a yɛri lala ka shɛli. Ni bi yihi ni yihi n nuu kuli ŋɔ malibu shee, yi tooi mali li. Ni ku yihi n nuu kuli ŋɔ shee, ka lahi yi bɔri ni zimbu zimbu ti ti bɛ o. Yi bɔri ni zimbu ti. Di bahigu saha nyɛla bahigu a yi ŋun din daa bahi o yoli n-zali maa n-ku dɔɣi bia ka bia ŋɔ zuɣu ɛɛh wula ɛɛh. A nyɛ Dagbaŋ kpamba bi tam ka ŋahiri ŋahira ni ba ti ku vali bɛ gbirimi ka o ʒiya dee n diɛmbu maa n-ʒiya ŋɔ to di zuɣu a ni a ni che o ka mali yɛri ŋɔ ŋun yaa chɛɣu ti zaa yɛl o ka o baŋ daliri shɛli zuɣu ti ni kara. Ee che n yɛla pɔi ka naan yɛl o bee n-che man yɛn yɛlimi ka di kpi a before ka naan yɛl o man ku ti o balle nyini yi niriba ayi maa pala ni To ka a na lee ŋuni n-ʒiya maa a na zaŋ lo n zuɣu mini a bia zuɣu maa yaa dimbɔŋɔ mi sɔŋ tahi chɛɣu ti neeri ni sɔŋ. Ehe to din nyɛ dini nyama Nachimbila ta kana. A ti biha bɔ jɛba. O bɔ. Do dede. Do chɛbu ni o yɛ. Eh chɛn salima chɛn salima chɛn yɛli la ka jɛn di ta ti na bɛ bɛ yɛ do chɛn mo yuli do bɔ nyo ko chɛn mo yɛli ma ku to yɛli ni chɛn yɛli din ta ni yɛli mu. Ma ti biha bɛ o. A paɣa ka ti zama zuŋɔ daba ayi ka o niŋ bina ka o bi niŋ o nyaɣisi o ma mi ni ʒiya ŋɔ maa dee paɣa dɔɣi tɔɣu ni bala maa ka o viɛ viɛ ka ti yɛli ni o malila puli malila pua na alhamdulillah domi ni bo zuɣu ka niri laɣiri jɛm zɔri ka a doli ti ka n-ti zuɣu. Din chɛ ka ti zuɣu ni maa, bee a lihi ka ti nya nya di ku ʒim bahi o dɔɣi maa ka di yɛn ku mali gba bɛ ti Dagbaŋ. Dakta balima ni di yɛri yɛtɔɣa maa sɔŋ li ka di ŋmanila balima yɛtɔɣa ka ti tira. Ti bi kana ti ti balim o. Nyama, nachimbila, o malila pua. Nyini mi n-kanna shiri o yina. A mi mini a ninvuɣ kpe kpe ŋun chɔɣisi ka a shiri o yiri maa, di yi di piri ma zuɣu a naan ku shi o yina. To di mi ni nyɛla nyin nyaŋla a niriba yaa, yɛn kuli sɔŋ ma. N kuli sɔŋ ma. Eeh a, ka ka laa ka kpe yiri. Eeh, n ko wula ka a di bɔri? Abba, pula ka a lahi bɔri ni n doli yɛtɔɣa gaŋ ŋɔ zuɣu. A zuɣu ka n kuli ʒe kpɛŋ ŋɔ, a sibili yiliya zaa n-gul a ni a gariti n ni. A bi nya a jiŋli ka bɛ puhiri li. Man bi tooi chaŋ yiŋ Chɛla, di pala a malila noli hali a bɔbi ma pam wula? A pun mi m-puhila jiŋli bee? A pun puhirila jiŋli wula? Naani, a yurilim nyɛla binshɛɣu din kpɛm n suhu. Di zuɣu m bi yurimi ka yi yuya. sabanga Ayi yɛla ni an che kan burum Ayi yɛla ni an che kan burum Ayi yɛla ni an che kan turum Ayi yɛla ni an che kan turum Ayi yɛla ni an samun soyi Ayi yɛla ni an samun soyi Ayi yɛla ni an che kan puyi Ayi yɛla ni an che kan puyi Ayuli ŋɔ tuma nyaasim Yayi nyazo kan tara zaŋli shɛli kam jela Akunkun che kan la Bisim ni nyasim nambe Bɛ ka ti ka bi mansi Bisim ni nyasim nambe Bɛ na ŋmana afa ni jiŋla Bi ŋɔ a viɛli pam Naawuni nama Yuli maa nyaŋgi nama nama A viɛli pam Naawuni nama A niŋgbuna pala tab nama nama Bi ŋɔ a viɛli pam Naawuni nama Yuli maa nyaŋgi nama nama A viɛli pam Naawuni nama A niŋgbuna pala tab nama nama Ti di da kanda Goro zuɣu da kanda Di pala dam kanda Daa ti dam kanda Ti di da kanda Goro zuɣu da kanda Di pala dam kanda Daa ti dam kanda Sonkani baby sonkani Sonkani nyama sonkani Sonkana nyaga sonkani Sonkani baby sonkani Sonkani baby sonkani Sonkani nyama sonkani Sonkana nyaga sonkani Sonkani baby sonkani Bi ŋɔ a viɛli pam Naawuni nama Yuli maa nyaŋgi nama nama A viɛli pam Naawuni nama A niŋgbuna pala tab nama nama Bi ŋɔ a viɛli pam Naawuni nama Yuli maa nyaŋgi nama nama A viɛli pam Naawuni nama A niŋgbuna pala tab nama nama Ti di da kanda Goro zuɣu da kanda Di pala dam kanda Daa ti dam kanda Ti di da kanda Goro zuɣu da kanda Di pala dam kanda Daa ti dam kanda Baby, ayulam kurmani dunia ngo Libanya kutobe, libanya kutobe Mimi kasuka nganganga, azasema antema danganganga Mana nganda kom ni longanganga Lungal mini longanganga Nyini viɛla ka na malisa A nyaangi polo ŋɔ biɛla zazaza Di ti tima data A zuŋ kum n gili yiŋɔ zaa Bia ŋɔ a viɛli pam Naawuni nama Yuli maa nyaŋgi nama nama A viɛli pam Naawuni nama A niŋgbuna pala tab nama nama Bia ŋɔ a viɛli pam Naawuni nama Yuli maa nyaŋgi nama nama A viɛli pam Naawuni nama A niŋgbuna pala tab nama nama Ti di da kanda Goro zuɣu da kanda Di pala dam kanda Daa ti dam kanda Ti di da kanda Goro zuɣu da kanda Di pala dam kanda Daa ti dam kanda Abin nyama labina oi abin ma lala ka di paai ka kuli yi sabon polo gati kpɛri ka n ʒiya abin yɛn shɛli dee gari shɛli n bɔra mi dee n ŋɔya n bɔri ni dee n bɔhila koosa ka a labisi ma koosa maa ni to ni di dɔni shɛm a wumda Vuli n-nyɛ paɣa tuma doo yili ka kuli labisimi li ka o. Kamani wula n-nyɛ vuli n-nyɛ paɣa tuma doo yili? Paɣa tuma ni nyɛ shɛli nyɛmiya, o yɛn duɣimi. Dundɔŋ ni tuma ni nyɛ binshɛɣukam zaa ka o tum. A nɛma ka o paɣi, a yi di naan maa. Ni shɛli gba beni, boli n-lala dini maa gba. Ai, saɣiri koli. Ka daa dooni kpɛbu ka di be palli. A tamla luɣisibu maa ŋun yɛla maa bebo? A ni kuli kpe yili ŋɔ, a zuŋɔ daba la m-bala, a niŋli zuŋɔ maa. Ka zuŋɔ chira ayi m-bala. Da chira ayi mi. Ka zuŋɔ chira ayi maa, da kuɣu n-nyɛ ma. Wula ka a be lala? Nyama, a tuma n-dee n-che nyama ka asiba shi ka a niŋ. Ka wuntaŋ ni ka a ni. Ehe. Yuŋ ŋuna ka a dii zaŋ gari. Alaha, to lala ka n bɔra. Eh. Lala ka a bɔra? Eh, ti kpɛma, ti kpɛ. Eh, zani ma zani. Lala ka a bɔra? Eh. Oho! Naawuni yila n-daa n-deei yili yi dana n-ŋɔ maa ka di lɛbira bɛ palli la. Yaa ti ma ʒiɛri laɣiri. To di paɣiba maa ni lee ʒe m-bi yili yi daannima ka be hal shɛŋa ni m-bɔŋɔ bɛ palli la. To shee ka n luɣisa zuŋɔ. N ni kuli yɛli shɛm bala. N bɛ zali domin shimpaɣa nya bɛ palli la. N mini a yɛn niŋli bihi ata m-bala ka dini. Bindiri bee bi bindira? Bindiri bee bi bindira? Ka ŋɔya bi sɔri bee bi bi sɔra? Wato nyin niŋ lala ŋan nim maa zaa bɛ paya ka di taali nyɛ dini? Yiɣisima. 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 Shee ka ŋɔ. A nyɛ man ni shee ŋɔ yaa. A ni daa yɛn kula yili ŋɔ. A ni daa yɛn kula yili ŋɔ. A nyɛ ŋɔ ni du kurikuri shɛm ŋɔ lala n-daa nyɛ li. Lala n-daa nyɛ li. A nyɛ ma, to amaa dimbɔŋɔ ŋɔ ŋuna, a nyɛ lala bini din niŋ bo di di ka ti so kuli nyaŋ ma mi saha di zuɣu kpɛma dama din niŋ ka ti bia kuli nyaŋla ma saha. Bia ŋɔ bia kurili bala bia ŋɔ o yɛn dooni gbaɣila wata ti fiɛm ka gba gama ni kpɛma. Din ka taali chɛma a ti di maŋ maŋ ka yɛli maa. La ilaha illallah. A zuŋɔ daba la m-bala m-bilahi ŋɔ bɛ pa lala ka yi kuli yɛn be ŋɔ maa di kub ku kuma ka mi ni lala bini din niŋ ka ti so kuli nyaŋla maa zaaha bɛ pa lala. Wula yɛltɔɣa m-bala? To di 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 gbaai ma doro nyini eh di mi bilahi gbaai ma nyini domin che n ku tooi mali paɣa ka ku tooi fiɛbi ŋɔ. A mi di ni wumsa ka di ba zomsi maa ti be shɛm maa. Ti biɛɣu ni yaha n-ti suhu su. Yɛltɔɣa boli bala. Ti ku kana lala m-bɔ. Ti ku fo wula ka ti yɛn gbaai ka ʒi. Ka yɛli tɔ din maa ti ni yɛn niŋ shɛm maa baa kuli maa yɛn ni bo kahinga n-zaŋ doli ŋara maa ka ti bo soli siɣi zuɣu. O ti niŋ ti naagi ka di niŋ daba ata. Di nyaaŋa bɛ ni yɛn suhi ni bo niɣi ata. Laɣifu kam din yɛn di kuyili maa n-diri ya ni boli ka ti mali kuli maa. N viɛli maa ni kuli ŋɔ maa di bi yɛn dɔni maa mi daɣiri laɣiri ŋɔ maa di bi dɔnda buɣulan maa n-gbaagi o maa o mi ni gbaagi o maa yaa di bi tu ni kuli maa dɔni di yɛn dɔni yuugi yɛla ni neei ti bɛ ni ku kana ti yɛli n daa puhi bɛ tiŋ maa yuli Gbabshi n yi kpɛri la n sɔŋ bɛ ni maa n daa bia maa n daa chɛmi ka o da sima pali maa duu dibaayi to n yɛn yi o yihi n simpala pia n chɛ ka bɛ yɛbi n niŋ ʒiɛri maa yaa ti ku yɛn lɔhi maa ee ti ku chaŋ bɛ yi sɔɣi zuŋɔ ka yuŋ maa ka o sa kani maa daa bɛ maa ni maa bɛ yi sɔɣi zuŋɔ yaa biɛɣuni ee biɛɣuni sa ka dabisili dali ka bɛ lɔɣi bɛ yi ku lɔɣi n neei biɛɣu maa ni biɛɣu ka ti bi suhi sa to amaa binshɛɣu din beni yaa ee n bɔri ni n daŋ yɛla pɔi ka ti paagi m mi ni n ŋɔ ti ba pirinima maa mini ti ŋahinima maa bɛ pun beni a nyɛ daadin bee o kana a yili ŋɔ o kana o mi o beni maa ni o mi o beni a yim o yɛla ni ti yɛn niŋ shɛm yaa ti paagi ŋɔ na be ashibiti maa yi ni dabba ŋɔ yi ni paagi ashibiti maa ti sugi o kom o nɛma maa bia maa saha beni maa ka bɛ lee kpɛhiri n maa ka n suliya n chɛ ka di daŋ paana yili n chaŋ zaŋ zali nɛma ka saɣiri maa kahiri niŋda ti chɛli zali ka saɣiri ŋɔ ni kahiri shɛŋa a bi tɛhi ni lahi piɛligi ni beni. Man din chaŋ n kuli yina ni n chaŋ a nyɛla ti gabi sariti maa ka teei ka yi chaɣ n dɔna ti nyɛ a yi na bi chaŋ ka ti gbaai saawara ŋɔ pɔi ka na chaŋ n suhu yaa chaɣ maa yiɣisi chaŋ chinchini maa baa ni kpɛm zaŋ na yaa yi ma tiri m paɣaba ŋɔ chana ka ti dee daŋ zaŋ chaŋ ka yi lɛbigirimi ka kana Yɛlimaŋli a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa maa mi ka yi bihi ka o daa mali. O yaŋa daa galisiya. Saafini ŋɔ ka n bɔri ni a kpɛhi mi. Saafini n bɔri ni n chaŋ paai bia maa. Din na niŋ ka n doli bia maa yina nti deei di zaaha. O ni yi maa gba, n ku bɔri ni n kpɛhi binshɛɣu kam nuu ni pɔi ka a nyaɣi chaŋ ashibiti. A daa ku chɛ ka ti zaa nyɛ fahanim ʒiya ka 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 o ni yɛn dihi loori shɛŋa mini kpɛm zaŋ chinchini maa ka n chɛ ma. Ŋun yɛn zaŋ paai ma? Ŋun yɛn zaŋ paai ma? Ni zaŋya ka ti ni chaŋ. Pa mani nya paɣa chaŋ ka a yɛn zaŋ zaŋmi chaŋ ti guhi kpamba maa yi kana ka yi dee m-pahi chaŋ. Ba bi chaŋ gba pahi chaŋ ŋɔ chaŋ amaa ma bi yɛli ma. A chaŋ yaɣ shɛli ti be. Ka ti mini kpɛri ti nyɛ binshɛɣu kam. Zama o sa kani maa bɛ sa yɛlimi ni diri sa daŋ yihi o laa saha ka o bi paai muchiri maa ni ti naan ku di laa laɣiri laa saha maa sampɔɣu sa ka ti so sani. A chama sampɔɣu so ka yi so sani wula? A sa yɛli ma mi a yi sa zay ni ti yom miliɔn kɔbiga ka di zaŋ o kpɛhi muchiri maa ni ti sa naan ku yooi o. N sa naan ku yihi li ti a ka a zaŋ chaŋ ti yo ka bɛ zaŋ o kpɛhi ka yi na ku chɛ o sɔŋ ka sokam lihi lihi o. Dɔɣitɛnim maa gba, bɛ gbala n-kɔbigi yaɣi. Nir shɛli kpini daa ti ʒiya miliɔn pihita. Bɛ mali ya maa bee ni bɛ firiji nim maa nyuri laati pam bee ka o nyo firiji yili bahi ka o zuɣu taɣi ti ni din nyuri buɣim shɛm di zuɣu ka o nyo fɔla. To din gari yaa Bɛ ni chaŋ maa ti deei lahibali ni bɛ yi yihi bɛ lan zaŋ o a daba maa ban chaŋ bɛ di yɛn kuli ka ti hali dɔŋɔ n-chaŋ ti su. Bɛ mi ku sɔɣi ka kuna. Bɛ yɛn zaŋ kuli maa di yi lɔɣi bɔɣili biɛɣu n-zaŋ zali di naba ni su. To kuli maa mi, kuli mahali ŋɔ hali ti m-paai bɔɣa dɔɣibu hali ni suhu m-bi niŋ so yɛda ni o dabi doo bee o ʒi kawan kpalaŋ tiŋa bee shinkaha kpalaŋ. N-chaŋ ka a takuleta ʒi shinkaha kpalaŋ pihinahi kpa gaɣa pihinahi. M ma shinkaha kpalaŋ kam chɛrimi niŋ ka a bee o a ni yɛli ya bi niŋdi pihinu doo niŋ ka a timsa. Di zuɣu bindira maa din ŋuna n-deei binshɛɣu kam bɛ bɔri ni so tabi shɛm. Yili maa ti yɛn zaŋla duɣu pala ni ŋmani pala n-zaŋ tam di mi zaa man gba n-yɛn boli. Naawuni chɛ ti na Naawuni shɛb ti daŋ Amin jɛli. Eeh kuli ŋɔ maa yaa ti yɛn mali la aʒiya shim ka aʒiya baŋ ni ti yuri o ni o ni kpi naa ti bi mali o kuli tɔɣi. Ti bɔri ni aʒiya o ni kpi m-paai pii shɛba maa pii pala ni pii pala ni pii kura ka bɛ baŋ ni o nyɛla kpiimba ni gabi ŋuna mi mali so kuli ka kpiimba yiɣisi n-ʒi bɛ gbala ni yɔha. Ti ni yɛn mali la aʒiya kuli ka kpiimba yɔha. Naawuni deei suhu. A nya kuli maa yɛtɔɣa yaa n fali ʒi n yɛlli n ku bala domin shi n bɔri ni kuli maa ni n zalila diɛma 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 balli kam a nyɛ simpa jɛraba ŋɔ baabaya bala zaa ku ka ku bɔri ni o kana n ti zali ʒi maa to m ba ka a ti o m-bɔŋɔ faansi ka daŋ ajaba. To To di saɣiya. To di saɣiya. Kuli maa malibu daliya wuhi ma dɔɣim taba. Kuli maa malibu daliya n chaŋla Jaɣimiliti sani maa nti da Jaɣimiliti na nti bahi yino. Mata tuma m-bala biɛla. N yi ka yi liɣiri ka guli laɣiri paɣa yino maa. Ka din ka n yɛn niŋ? Zom Naawuni, zom Naawuni so ŋun nam ya m-bia. M bia n-kani naai, yi zaɣ yino kam zaaha yɛri bun shɛli yi yɛn di m-beli ku yi. Ka taali n-nyɛ li? A nini kpi ka a mali o kuli taali n-nyɛ li? Ka taali n-nyɛ li m bia. Ka taali n-nyɛ li. Bun shɛŋa zaa yi n-kaana ka ŋumbɔŋɔ zaŋ ŋuna, ka ŋumbɔŋɔ zaŋ ŋuna, lala bun shɛŋa zaa yi m-mali maa, m pa shɛli ka yi daa zaŋ lala laɣim maa ti ti, ka di nyɛla di ni yɛn faai m bia nyɛvili bahi ashibiti maa puuni. Zuŋɔ ŋɔ ka ti gili bo laɣim maa m-boli zuɣusaa ni tiŋa ka bi nya li. Amaa zuɣu da zuɣu yi zaŋ yino kpɛm kanna ti yɛli bun shɛŋa yi yɛn niŋ m biɛli ku yili. Ka daa daadamanima, ka daa ti ninsalinima. Ti daadamanima, ti yula kum n-gari ŋun na be o nyɛvili puuni. A chɛ mi ni a bipuɣintali. Ti tibigila kum n-gari ŋun na be o nyɛvili Ka daa nyin puuni piɛr o zuɣu, ti ni bu, ti ni bu. Duniyanima bontali ka ti tibigi ti mi gari banni. Ti tiligila janje ti ti di mali gbaali madiri na so. Duniyanima bontali ka ti tibigi ban kpi gari banni. Ti tiligila janje ti ti di mali gbaali madiri na so. Mabia yi bɔri ma sɔŋsim sɔŋ ma mi ya ka n na ne sɔŋ ma mi ma bia sashɛli ni bɛ miisim ni la di chɛ ka n ti kpi naagi ka zaŋdi liɣiri na mali n kuli ya a yi bi niŋ ma ka n nene ka n kpi naagi maa niŋ la yoli ya di pa shɛli kum n kuma doro n kuma ka vimsi liɣiri mali Ka ti kpi doo gballi ni ka gɔti ni naa niŋ a yuli zooya. Dunia ni maa bɔntali ka ti tibigi kpiimbi gari banni. Ti tiligila janjɛdi ni di mali gbaali maliri naanso. Dunia ni maa bɔntali ka ti tibigi ban kpi gari banni. Ti tiligila janjɛdi ni di mali gbaali maliri naanso. Amin ya so an dunya o niriba ka bɛ nyɛla bundamba ka wahala ŋɔ yɛn ku o bundambila ka bɛ baai gooni yulimi bia tɔhibu ni tooi shɛm m-pa ye ka bɛ dana puli tɔha ka ti yiɣisi leei bundana a ba naa maa ka bɛ gindi suhira. Ni be n nyɛvili puuni a ʒi n-kɔrigi ma ni o daa yiri gba. Yi ti kpi ka kɔrigi a niŋla yoli di saha man chaŋya. Man bi yɛn daa di mali n-kuli malimila n-kuli ka n ne. Yi ti kpi ka mali paɣa m-puhira pam din pala taali. Ti ma mi ka n di solimi maa. yɛlimi ma ka n neei. A yi bi niŋ ma suŋ ka n kpi n-naagi ma niŋla yoli yaha. Dunianima bontali ka ti tibigi kpiimba gari banni. Ti tiligila jaanjee tihi ti di mali gbaali mali di naanso. Dunianima bontali ka ti tibigi banki gari banni. Ti tiligila jaanjee tihi ti di mali gbaali mali di naanso. M bi kpi, n niŋla ŋ-ŋɔ maa zaa ni n kpahim dunianima ni daŋ maa. Ni daa nya n gamo maa ka dɔɣita yɛli ma ni m bom suhudoo n-ti m maŋa. Zɔri, a yɛn ni a tizo paɣa nyɛ a ʒiya ŋɔ. To, di viɛli pam. To amaa o kpaŋya ka bi kpaŋ. Domi bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? A ʒiya, o bɔri vuhim pam ni o ti o maŋa. Di zuɣu ma ni di bɔri ni n suhi a shɛm, domi nyin kpalim o yidana ashibiti ŋɔ ni, ti ni tooi deei bari sɔŋ bee paɣa puulana chiri pia ni o yi dɔɣi saha shɛli, saha shɛli kam o yi dɔɣi ti ni tooi deegi o sɔŋ kpe. Di zuɣu n di bɔri ni yi ti soli ka ti zaŋ ya ʒiya ni niŋ ti daashibiti ŋɔ ni bee ka yi bo luɣ shɛli polo n-zaŋ o chaŋ ka o ti be nimaani pɔi ka o suhu o naan nya suhu ʒiya ka yi naan labisi o yiŋa. Dɔkta Nahandee zuɣu, a yɛtɔɣa maa nyɛla pali. Di zuɣu a ni bɔri ni ti niŋ shɛm Naawuni kpaŋa. Ka m bɔri ni n suhu m biɛli ka yɛl o yɛtɔɣ shɛli. M biɛli ni biɛra n-do ashibiti ŋɔ ni. O tuzobihi ni o beenima ni o daŋ zaaha, bɛ so bi lali yina kpɛŋŋo ni bɛ ti nya m biɛli daalaafee ni chaŋ ti paai shɛm. Dɔɣita, di pa man ka a nyara, naɣila n ŋahimdi li. M ba di zuɣu ka m pun yɛl a, yɛli na bi simsi ni o kuli yili maa yi o be ashibiti ŋɔ ni, m ba baŋ nyɛ li. Dɔɣita, n ni bɔri ni a sɔŋ ma shɛm m-bɔŋɔ, M biɛli Naawuni n-suhu, m biɛli a bi kpi, a mi bi n-kpi. Amaa m biɛlim bɔri ni a zaŋ a nini n-sɔŋ tiŋa, ka kpahim dunia, kpahimmi a yiŋ dundɔŋ ni, kpahimmi a bihi ni a tizɔbihi, kpahimmi hal ti ni maŋmaŋ ban nyɛ a tizɔbihi ŋɔ, ka kpahim dunia yaŋ zuɣu binshɛɣu shɛli din chani. M biɛli yɛn yɛlila sokam ni a kpiya. M biɛli, di zuɣu ka n yɛli yaa, nyɛ a bi kpi. M biɛli ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a mi li? Dɔkta, m mi m biɛli ni di wahala shɛli ti daŋ ŋɔ puuni ka ti biɛra, ka daadam kpulig o ku tooi kana ti kaagi m biɛli ashibiti ni. Dinzuɣu m biɛli a bi mi ŋun bɔra, a mi n-ʒi ŋun chɛ a. Salima daadindi sokam zaaha yiri yɛn niŋ ma lala daadindi dabba ni kpɛri ma lala n nyɛ binshɛɣu kam n nyɛ din kam kɔɣiri ka bihiga n baŋ dunia nima ka baŋ dunia dahi ŋɔ maa maa ku polo di wuhiri ma mi ni n baŋ mi biɛhigu nima man bi gaŋya Yim gaŋ ma. Yi ku tooi bi gaŋ ma. Dunianima bontali ka ti tibigi kpiimba gari banni. Ti tiligila jaanjee tihi tihi di mali gbaali ma di naanso. Dunianima bontali ka ti tibigi banni. janjeji ti di mali gbaani badiri na so. Mabia yi bɔri ma sɔŋsim sɔŋ ma mi ya ka n na ne sɔŋ ma mi ma bia sashɛli ni bɛ miisim ni la di chɛ ka n ti kpi naagi ka zaŋdi liɣiri na mali n kuliya a yi bi niŋ ma ka n nene ka n kpi naagi maa niŋ la yoliya di pa shɛli kum n kuma doro n kuma ka vimsi liɣiri mali ka n ti kpi doo gballi ni ka gɔti ni naa niŋ a yuli zooya duniya ni maa bɔntali ka ti tibigi kpiimbi gari banni ti tiligila janjɛdi ti di mali gbaali maliri naaso duniya ni maa bɔntali ka ti tibigi banki gari banni ti tiligila janjɛdi ti di mali gbaali maliri naaso. Amin ya so an dunya o niriba ka bɛ nyɛla bundamba ka wahala ŋɔ yɛn ku o bundambila ka bɛ baai gooni yulimi bia tɔhibu ni tooi shɛm m-pa ye ka bɛ dana puli tɔha ka ti yiɣisi leei bundana abana maa ka bɛ gindi suhura. Shɛli din kuri ma suli pam, o ku ti ba ka bɛ ti ka paawuni. Bindirigu din yɛn di gba, di nyɛla tom zaŋ ti ba. Ka bɛ ti leei ban kani, ka kumdi ka yɛri na ku be. Daba ti zaŋ chaŋ bakɔi, ka kɔri ti ne ka zani na dao. Goonjɛnima ni zimpaaba maaya nti paai tɔra la. Ka bɛ ni ma tooi balli ni kumda tulo ka bɔri dunia. Di zuɣu ka man yɛli dunianima sɔŋmiya ma nyɛvili puuni. A yi bi sɔŋ ma ka n ne, ka n kpi n-naagi maa niŋla banzaa. Dunianima bɔntali ka ti tibigi kpiimbi gari banni. Ti tiligila janjɛji ti di mali gbaani maliri na so. Dunianima bɔntali